Brazil ko wa bisa so for ne yiri Brazil ne dia wa the chrome him Brazil wa ne swadros wa enka ho a wonti bi kwaje ne swadros na wodros no be je now just say my sacrifice e di ka go say chiran na samuasi wo do hu bibi come so for dia di ati e so nim what to so e so manim na go say do mo ti wonu kwase no mo he wo holy spirit my hodros ni akizu no top so akoye pono ni sa wa yi atu ogun kwa wa kumom ye so hodros nkomo a wa je du nko me vie mezu say still I born in yenti mi hu nkan kire ana wa wo so wa do ji immigration also for to anointing way twani nyamia wo shefase so for to nkuto twani nyamia wo shefase na me so for to Yesu moja de obeses dem I just want fa anwadi bofo no wodi wachi no wo check Yesu moja dodo a waton okwakobu nkonta na Yesu moja ye kase ye ton ka benya bi aton akwa Yesu obolo ka chesi Yesu moja na me manga na da ba no wani subatim afije be na you when we so with your Jaman kitten what an yasa one yes first what degree can I put self in you as well what is this a kawana shower why road I just say I handcuff what was the run beginning a road the more now pre woman na meow teacher said go for brewa or start to chrono no one starting to say and no ya talk for techiamwa yes about degree this down start to say we see put in the creator the creator say said yeah drum no akwato be so there yes ababa wa dware wi transfer friend nyonkwa betia bonachi and wa who Sam and the one you medals. Whether you like it or not, was a catano, and Catesiano, I don't know Catapia, and no bad just when you're fruit on your bar, when you see it on your bar, on your bar, open the front, open the back, open the side, a garment, or never say yes, Nakashi, and say yes, Nakashi, say yes, Nakashi, my barrasta, and the back quiet, some Sasa, but I saw them or so 40, I saw them over here, our catchist. Our quite master to our yere, our plan to Finkokra, one and Christian brother, Christian sister, Christian brother, Christian sister, Christian brother, Christian sister, Christian brother, Christian sister, who last saw them a man from them was a day, a drama you say, Pacha. This is for Buman Quasiana, and yes, a babu mention, not a babu, but come on some dear, and you test what Buman Quasiapadia, and the baby one. Report yourself and send when you pay vital. Because you never pay vital, I won't pass your word, manager, but you get before some, and I did a demo man. What you was so slim, what you was some muslim, what Buman Quasia, what for many sketty, Pampon so, everyone will become yes, and what do yes, repent. I am yes, I'm brand she we wouldn't know, sir. Pamma, we am Quasia, they know the flu. We are Bushum, ya. Now you catch us a somewhat who I was a forget, and yes, why, or swap planted, a bit mad. They can't put us in the museum. When you soon to our nation, them to reassure it about Onimu. Tanko Nimu, Ayubenimu, Onimu, Kwame Yajenimu, Onimu, Kokwachinimu, Onimu, what do be anymore? And I'm soon will be a Montana, someone thinking us on a quintia, tapping penny, fit and see a day, Onimu, Tabansia day, Onimu, a day, Onimu, Messini a day, Onimu, Ministania day, Onimu, Asamaya day, Onimu, Punia day, Onimu, Osoponia day, Onimu, ay, dear Babu had Massa day, Onimu, Onimu, day, Onimu, Finish Mania day, Onimu, Jababo, Montana, so a quintia, no one. And I will to him. Oh, go on, bow them. I'm trouble with the Yamaji as a kutu. My son, I make a job. Mobia Sinimu. When I was to a Mobia day, Sinimu, or Mobia day, Sinimu, Tonam Crom, you are watching Yana. One day, Pine, Yawachi, Pine, one less, Pine, Ayuba, Pine, Tanko, Pine, Nasali Fudu, and Abati Pine. I don't want to do it. I'm a moon to one of me, preach out. Walking a shop, yes, never I chose. I walk back a cray. I will be to me free. Free podcast watching Prow Caswa. Who watching Prana did traffic in 3 hours. Now go 4 hours. I had a papa. Then one TV no Babisia would take us watching Prana. Long journey. Traffic a bit dim once. I could see a friend say, Zongo Jersey, easy. Who Casaba. Kamana Wokobono at the Bona Wokoyano, who go for how Kofa Busio. I hear the man with the traffic. Our bless her. Bemma will be free of a pram. That's a quatrain plan. Amasama, I had a papa. Because intelligent no man, correct traffic as I won't count. I was a Timosa Papa. Now one can speed that would be you would one of them on Sunday. That's why many who is our pastor Jania day. Who is our prophet Jania day.
na so fo na tongura muti dam o ye dey do ma message na dwane na wo adentia o se ni na mo fam awurade na mo nya de mesia na wan ye tifiri na no so fo na nka etu so wante ana muti dam na so dam o ye yie na nyim ka na matu na ko ni za fo na nte ye no babu ani nyire follow apart from babu yi na so be nyame adwuma dia minim ba bi ko abede o be he ade aye Onyankopon adwuma tie babu no be na de pakra bia yes. Hallelujah. Amen. I'm sure Bible. And yes, I think you now Apostle Quadman. The Onyankopon just moment the moment Ghana say operation feed yourself is never too late. Hallelujah, hallelujah, amen. Ye do ba de ya wase wo bambo ni ahwe so pa o de adom ye ma enne ato ya so biem na asinka ni dinda Amen. adofo no musumfo apostle ko adwuma ne masan ma de ahie mu ne ye be che oba de ya we nasem me sori an waso me tie nsempa no no ma de obi pa de ma ene topic e be yi mesrawo ya to dini se Onyankopon Yaweh ihu Onyankopon Yaweh ihu arofonum do you see Onyankopon bi ni baabi no and the Bible baby our questions 41 questions yes when timi enyan no not to turn and so mu say kabo ni body so awu me ma yakọ me ma akose pa Onyankopon boss ba asase no twokonko se di wo hu papa na se wonim ni hu no a ana wi anwaso na ne bi sisi odofo Bible can say bi wa chew ya wi the book of Proverbs chapter 8 verse 17 Proverbs 8:17 wo dey tie Bible Bible can say ni a chew wo dey tie Bible verse number 17 wo wi na chiri kwan a wi Onyankopon chiri kwan asna be wo awu na je sa na ni number sam na gi hwi na frasasi wezu a meso ba chi no ba yam wo de tie Bible Proverbs chapter 8 verse 20 verse 17 yango verse number 17 wase me nka say me de when you pon so on de me do wona wo do me wo do bia wo do no so wo do no a o se Onyankopon ka say kro mu se bi no no and obi say there is no God and de obi try say we as na ka say nyo bi na boy no awo ne ma me na wo no na be wi ase eti na no nipa ka do pe eti Onyankopon so akanta ma to say me do wona wo do me wo do wona wo ye den wo do me wo do wona wo do no wo do no do yes na wona wo hwe me ntam no mo hwe me ntam no o mu me o me hu no eti awo so wo hwe no emfa no ho anya die wo wo die so watene nkape so o so apem besa bro die no ni abro wa hu ba bia wapem e chese abro obi na ya abro wo wura eti me do mo do me eti ko pon so do wona wo do no o mo hwe me ntam no no bi o hwe ne ntam no o mu me wo be hu no what I was over no maybe I met child be the be say there is a creator. Oh yes. The be who is obi na bo wiase. The be who is obi na bo me. Yes. The be who is obi na bo papa. The be no bi who is obi na bo maame. Ukro mo yin obi na bo no. Wona na me obi na head abo no. And then what do mre. Na no kwaje de me Onyankopon ni hu ye hu. And enkoto ni hu nu mo. Enkoto na ba mu o. Enkoto na so chi mo. Yes I wo be kire wo. Ba be ka se mi a kire. I with the book of Exodus chapter 33 verses number 20. Read the Bible. Exodus 33 verse 20. What's Onyankopon say? What's Onyankopon say then? Onipa ntumi hunu manim. Onyankopon na kasa no. Ni hu ohu. Yes. What's onipa ntumi nya dan? O hunu manim. Onipa hunu nanim. Enya nkwa. Kilo nipa kan nsamfu bia no de na ba bia opa bia. Me ba che Onyankopon say ni hu ni hu ne ye dan. Etie. Ni hu ohu odofo. Eniema papa we aye no. E che say ni hu ohu. Yes.
Job chapter 37. Bible time. Yes. Job 37. Verses number 23. Verse 23. Bible kasa. Otumfo no. Otumfo Onyankopon Yaweh no. Enya de ye hunu. Enya de nipa ye de no so ehunu o. Oye tumi mu kase. Oye tumi mu dan. Kase. So Onyankopon no ni wo. Wow. Onchi atemu. Wanchi atemu odi watitana ni so omu a. Ene atukuba ni mu kura akwa tesan. Atukuba nani tesan. No ano fom. Etutumfo no. Edi Nyankopon tumfo na obo so ba asase. Yehunu o. Oye tumi mu kase. Obia ye duopa no yehunu nti. Obia ye duopa. Oye tumu mu kase. Oye tumi mu kase. Onchi atemu. Me da na dia kira wo wutia me no. There is a greater. Yes. Ye wo bi obo so ba asase. Eti enipa nsuo no. Eti onipa wutia me na suro no. Wow. Omu akuma mu nyansafo bia. Omu akuma mu obi ofo so ono anu a. Just na ni suo no bu no nyansani. Papa no omu ba what tell. No achew. No mu so ye tuno. Wo ye huhu. Na so ba che. No ba yam. Tie Bible. Was it the pencil? Ni pensuo di obo so ba asase no odofo. Sister suo no. Ya jamayo. Ya krono. Ya antan. Ya wi. Ya shisha. Se jai e friend masturbation. Yes. Wakun won pra wo yiri won pra. Jayo. Na ni go kwachi wa ho ba chire wo. Yes. Any pencil no. Ni pensuo Nyankopon wo. Omu akuma mu nyansafo bia. Mu nyansafo bia. What? Nyankopon mu akuma nyansa. I am the preacher apostle quite man the Bible no hunahuna. Me fa Bible hunahuna ni pa wo. Okay, 1 Corinthians, then 2 Corinthians. 2 Corinthians. Chapter 5 verse 11. Chapter 5. Bible ka se ma kire wo. Verse number 11. Koso. Yenti obo ade asem. Koso. Obo ade se. Na so se yenim ye wurade wo hunti. Koso me wakwa ta metie yi. Minim ye wurade ya je nkwa Yesu Kristo Messiah. Ni hunti Ye Nyankopon obo so ba asase. Ye kasa kire mo say. Ni hunti aya ni preacher a me pese metiefu a etie preaching no. Me kasa kire no mu nyine hu ni say. Hunu ni sa. Hunu ni say Nyankopon obo so ba asase. Ni hu hu. Tenyame na Bible hu na. Dabi. Wo de Bible de bedanya di akira wo abu the creator no. Say ye ni sun ne ban ya dai ete. Osi ye dai. Wasi ye de. Ye nim ye wurade wo hunti. Ye nim ya je nkwa Yesu Kristo Messiah ni hu hunti. Ye kasa kire nipa se wo hunu ni sa. Kasa kire nipa bia etie me okwa adwuma se mu hunu ni sa na ni hu. Mu hunu ni sa nye se be the Bible na ehunu na. Mu hunu ni sa na Nyankopon ni hu. Wo de otie Bible ba beka se ni akira wo. Kan Ephesians Corinthians chapter 10 verse 9. 2 Corinthians chapter 10. Aye. Me part of verse 9. Verse 9. Yeti omo ade asem. Wo de Bible kasa. Na manye se. He okwa adwuma me preach ya. Me pese me yem obi me preach achechire nsem bi mu ma nipa bi ehunu se. Me de ehuma ebeyi mu hu. Me de huma we me de behunu na. If ehuma ne de. Wo de me de huma we kura to nchen ya. Me wie meka nsem mi achew na ba hu se Nyankopon hu hu. Yes. Sabe de huma we kura to nchen ya. Tie Bible. Was it manye se? Anya se ma ba se me be preach. Me de huma ba beyi mu hu. Se me de huma we ebehunu na. If ehuma ne de. If huma ne mu nsam de. Ya kase Ya kase Bible na kase emu adan. Emu odu na mu adene. Yes. O fa na tra ba trauma. De kuma mu ye du so be ye du ama. Oba de man ti asem na. On fa ne senkan. Eti obi a waji Nyankopon adi. So ye Islamic. We Islam ni. We Christian. We Judaism. Say de o tie biara ni tie me na. Say o wodi bi ade free creator no a. Eni mpa cho tie quotation we. Peter chapter 1 verse 17. First Peter 1. 17. Verse 17. Bible can say much. Na se mo fred de onhwe nipa nim. Na se wo tie me ne. De o fred de onhwe nipa nim. No bu aten. Na de o bu aten wo di ya de frɛ no. Se de obi adwuma tie. We wo frɛ sa wo Nyankopon no onhwe nipa nim. Wo frɛ se eja. Wo frɛ se eja. Wo de wo se eja. Beja wo so. Ye ja wo so. Yes. Wo de ho ntew. Wo na frɛ na eja. Oh, they just obi wo. So wo frɛ se wo de me money di ya wo de kran. Wo obi a frɛ na eja. Oh, wo soro dia. Ena mo mfa suro. Emo mo bra. Emo bra o. Ewa ho bia tra bia. Aho bia tra bia wuti. Woni aho bia tra bia wuti no. Woni so aho woni man frɛ ni. Aho bia tra bia nyom no. Wo Holland. Wo ya ho. Wow, stranger. Wo Ghana. Wo ya ho. Stranger. Togo. Wo ya ho. Stranger. Holland. Wo ya ho. Stranger. Jamaica ni. Wo ya ho. Stranger. Hey, me pacha wo Germany. Wo ya ho. Stranger.
wow a friend say London we are all stranger na arawesa ni say one kura wo mu krom do ta America na America ko wo okay na nya wo Africa na akọ ho we are wo mu mienu ampa watchire we ma me catch wo adwe mra ho so eti ya wo asase ya yetisu yi ya wo we asase ya yetisu yi Momfa suro. mum ye mfa suro Emo bra. emo ye bra ne ye be Ewo ho ye be na mi mu. oh uni man friendly na me ye wo fem ha masasi me ha baby mini fi baby wa oh obrani amani na ye di firi hwe odofo edi mu adwe mra wo so ye wo wasanse a yetisu yi suro eni mfa suro creator no na ye ge e be ja ha den akọ Mesi Yahweh ni wo Yes. ni wo Yes. iti Bible can say me at so yin to so what dia me quote Bible na the book of Hebrews chapter 11 verses number 13 Hebrews 11 verse number 13 what's the one you na hwe so what dey ready because eye gide so na kwaso ena ye ni nyina wo ya gide na we mu na ya dai wo ya won san ka bo she won san ya dai anka bo she no nemom no wo mu hunu kro no wa chichiri wo gidi iti ebi ma pakwa o meji ni di eye na tu ka say ye kro na tu ka say wo ya hoho ene ma mfa fo wasase so iti sa ye na Peter ka cha yen say mum ye mfesuro ansu Onyankopon awo ya hoho ya asase so a mo anim na wo so yes stranger hoho habraba obo wabeka unye bi na nsia no free akoi oi unye bi atu ha okọ no bontu su obi ko no why obi su ko no court to glory court to eternity transition oba ko ni sai oba free ha o na one na mu say yes oba bo brafo pa ekọ ababa rescue kesha ti Kristo be bet ma 5 minutes to curfew Daddy alampai Daddy I am aware Daddy abinwa Daddy yekodi Daddy pusha Daddy legas Daddy apus kelenke Daddy kotuma me roto Daddy one door Daddy see truth Daddy na pacho oba be se bet ma ye bie boda Daddy and then abai wa bie na pacho to go boda wo bia me bisa kwashi ka bia nwura ho atukota mfa taxi mfa ho uber mfa ho trotro mfa ho no ba be se so bie boda asembe no person ka cha Ghana for Yakubu na mo be dai okubensa obefa ho yam friends ya jey obefa ho kwanya less Yakubu friends tanko nya obefa ho alasa do nya na bete pampan we fa ho mienu awie no jori no so saka wo bie boda kasi bia na ho bi ho wie ya wo de hwe me sabe won we bia de hwe me udi be wu akwa akonta no wansu ba de no me be chose Onyankopon laugh it ba be kasa me acha the book of Kings chapter 19 verses number 11 ya me wo First Kings chapter 19 First Kings 19:11 me pa verse number 11 no how was it bien what I can say was it bien ya na Elijah and wo kan asem we Elijah so wo hunu opeso hunu Onyankopon le tie Bible what I can say Freddy ko jira me polo so Onyankopon say Elijah Freddy be se ko be polo na me nchawa awu Awurade anim awu Yahweh anim na hwe na we Awurade betwam Chadiampo Awurade betwam na enframa kasiye na mframa kasiye bi aye den na ans no betwam ti o mframa kasiye bi na boy e papa me po o betwam no na bepo e dai papa ejuri bepo obubu mutan na mutan ejuri ne nyina di Awurade anim ne nyina di ho anim Awurade anim o de siwi betramo Bwajamena sa ususle o de sle sle na fakọ na ni saso mu a Bible say abotan o mebu atan yo wanya tamu o wo twem keke no eframa kasiye yete o be chia keke no akọ o be kire Elijah say Elia ni betwam eframa kasiye di nanim e papa me po e pai bepo e bubu abotan beti na bepo dwiri ne nyina di Awurade anim ne nyina di otumfo Elohim Yahweh anim nenso na nya mframa nim na Awurade wo obahwe mframa no oni mframa nim wow na mframa na chi no mframa na chi no asase wo so na betwam enya asase wo so na Awurade wo baka so asase wo so onim nanim de di nanim convoy di nanim no convoy di creator nanim no yes asase wo so ni convoy no asase wo so na chi no asase wo so na chi no oja eja edere pa betwam ni na Elijah fo say owom nenso enye janim na Awurade Elijah hwe janim no ni janim convoy no
chino. Mframa bo brawo. Mframa bi ebo brawo. Eni bi di akyire ba. Eni bi di akyire na eba. Enu na Awurade wo. Enu na Yahweh wo. Wow. Hallelujah. Amen. When we say you will be a boss of us, pa. Two Bob you know. Abrantie. She baby was Tassas da. About baby was get that. What was a 3 1 year? Eh? Was the one teacher mantama what? Miss Samo, Mamma ni now. Yes. Mamma ni now. Na obin a boy, you who work on touch. Yes. When I'm catch out. Mamma ni now. Na obi na boy ya ba saso we dey have bi enye bi sisi wo wiase a ya dia ma scientists and so nim ho hwe din na ya oba dia ni nsa no adwuma wa yo obi a woni wiase ho ba bia o se minim wei me ba kansa mi acho bible de kansa mi acho o se eja ni twa mu onim Onyankopon no chese ni nsuti ya no woni mra ho so kansa mi the book of Exodus okay hwe di Onyankopon actually o take you a friend saying Egypt as Exodus chapter 10 verse 21 10:21 actually be o taking Egypt as esundri ya dan edri na Awurade ka kire Moses say Awurade kasa kire Moses say Trinwusa ko ehunum Moses Trinwusa say Pharaoh so on temase no onyi ntum say me na boss ro bansa ase a pejansa ko wi Trinwusa ko ehunum na esumundu mizima asase so na enye esumu a na mani ebe ye esumu a wo somu ebe ye ade we asi wa asase so wo di Bible mu yanko 22 no verse dey na si ye wasi na Moses trini sako ehunu pejansa sa ko wiem na esum kabi edru mizima asase nyina so Egypt nansa 3 days verse 23 no 3 days esuma duru na yesi ye dey Bible no obiara hu ni yonko ani fe obi hu ni yonko anim obiara nsori afiri tena ya ka ba bia wate nansa and your friend stay where you are na Israel fo nyina de ye go skinye fe be steam sankwasi ade we ye asemo obi nyaka steam no enya no gina ho this obi banana no side ekano to be chose black ba jones mami family zanka obi ansha wo mrafo we na nipa dia nante oba dia o hwem ye gibi pe yo ni o shake me una mo ba choto pa ege bete o na dey sankwasi ade we kura free ni ene computer sisan shake me computer be replace be chawoto Oba di hu ye mo amen Oba di ase bra won fani senka we mu die kreta no no yo mo sa o yes stay where you are Omo ti sumunum na die si ye de be mo hu se Onyankopon no hu tie 3 days obiara hu ni yonko obi ehunu no Pharaoh no hu ni yira nim obiara so Pharaoh hu ni kwa nanim ana ne nkwa so hu Pharaoh nim ana the hawk o man no he die si yo obiara so refri tena bia obiara so refri tena bia 3 days obi ati bia bia o te ho na adwo so ho na ye bi na Israel for de o man kro na mu no omunya han e wo won tena bia hu se duti sum no a hu se ha bi wa but aso obi akekere wa te asum no mutiri nyane ma han nim te se Ghana na one side aduru sum na one side han wo when they bet my side way e creator no mo et be Chelsea you Onyankopon bia no ho ye dan hu no boss ro ba asase ni one dance na media chaw no one na wura ye fi no one na media dance chaw sa twetwa dance ha be wu ha ye dan wow pensa do jansa nom mentien krofobia ye nchechire bi ye won cheche Jesu ni mfaso bi ni so wonu musa na eden tun free san chechire fo no ade ni sawo ananim se bia bayifo kro ye che bayifo a bayifo tibi kasa me na me de nsagra wasi bi yam ayade pa ye di si obi yam dabi ayade pa ke di si obi yam ane na bayifo bi nkasa me na mama obi aye yie asempa na waka nisa sensa no mu ya de papa nka be yie ma ho obadi manti asemra won fani senka abanti ase wo moni mra ho so moni mra afa kubo ya wo dadodo ifye nyago pachi kwa na suro no ya nyina ye betinya babra na obodi bio but suro ni ye suro creator ni nti ana ase ya bra ya ho ase ye ni si be frasa ase so akobu akonta che ye bofo ni ye hwe ya ase atamu mu mpa ni hu wako got kranya got rice the kefra no me pato judge ni tam ni tapoli no no de table so pan na ya mo je o pran ni pampo na ya mo je ni pampo no pampo
Nanso we Supreme Court. Any. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. One pa wawu. One pa. One you can. One pa. Any pet from the wall. Yes. Missing the money also. Missing my money also. Papa money also. Bank manager money also. Yes. Politician money also. No be a bow. No back of work on time. Maybe just in your body suba and tobacco. Or the castle. Psalm 77 verse 17. Psalm 77 verse 17. What's it? Immunokum to and stop it. And so I told me, Pasamica Mitchell. When your mother is a vapor, and I didn't so bow. When you go upon the tones you, if you don't, I'm telling you today. Also, no tones you bri. And we have told today. Na or tones you no, Pastor Chos on auto. And tell you ton, but wow. But I can't papa in na a giant and what to is arrow. And they're like, Parasite pay at cheap. I am not for light. Verse 18. Pop. I'm a plan bomb. Or my prada bomb. A woman did she? I pray they beat me, but Sinium. And in I'm sure as I saw. You should told you swim to numbers and a light. Wow. That's how I popo. Now, you party them and just let him Now was so. and so to me talk them from a name. Now what time get it done, Yano? I was only shaking. No, I am. Never quite And so what to? Hey. O me say wiase o. Enso keke no water. Yes. Who so be any home? Oh. Hwe Nyankopon actions will take. Yahweh is great. Ne kwan fa pum. Ne kwan no de fa pum. Na tempa wan so pi mu. O be cho secret no. Na si ye hu na namon. Ye hu na namon o fa nsuo nu, o ko fa pum. Esunu wei, e bo pum. The Bible never can say more the book of Amos actually. Wa ko esunu wei akosi pum. Amos chapter 9. And what trip pum nsuo no de atwagu asase so. Verse 6. Asini kwanda pum. Ye de be de kwanda da. What was sin in some so. Was sin in some so we fa. Osuro. Esuru ho. Tolu kuntum fa pem asase so. And what to osunu se kuntu akosi epunum. Esi asase so. To dira wo de opeso wo de mekanya. Wo ko nyampo anu a. Aya ahwepo no. Wo ba se wo hwa na ekwachire na ne so na edai. Abum. Yes. Scientists jade o chere no ati. Nye vapor smoke na ma nsuo ba. Vapor smoke betimi di nsuo ba but entimi nto nsuo enyiri ala jogota. Ma ne nyama memfa ala jofo. Dabi. Gaye we ahinu betimi ahye. Na ma nsuo 3 drums. Onyankopon ne ton nsuo. Yes. And what be do twi nsuo ni fa. Waso tolu kuntum fa pem asase so. Se ye ka kuntu ya tra downtown no. Kuntu ye adua bi a ye ko a. Yes. Udi wo fa mu a. Ko ba boso a no akoa. Na de wire asoso. Yes. Na de asu afidie se o de pa krante na kusi ana wotwe. Ana odabo. Ana ofui. San no so no akoa ne san no de kosi punum. No of so say na aye. Yeah. Ene besia. Ene epuso atwa wiase wan de. Ehia. Me person de kire wo say we enye bibia na wo na de ne pe ba ye. Dabi. Wo bi na aye. Yes. Do not let anyone deceive you at all. Don't be deceived. And mo bi na da wo. Wo bi na hye ya. Yes. And so na tono. Mo mfama drink ko didi na nature. My dear sister, my dear brother. There is a creator. Obi na more nature. Hallelujah. Amen. Babu ne kasa ma chawo go. Ofre apumunsuo. Watch apumunsuo. We hwie gu asase ani. Wa hwie gu asase ani. Awurade ni ne din. Oba dia ya wani ni din. Unsuo papa we. Unsuo papa we. Obekasa mi acha wo unsuo na tie Bible. Okasa bi wo Jeremiah chapter 5 verse 22. Tie Bible chapter 5. Verse 22. What's 18 yanko? 5 verse 20 yanko. Verse 20. What's minka say? What's munka yeye kopofie. What's minka say wenche Ghana for? Mo want to do that say. Me the whole world obi asonte. Montie yeyo. Se bunti apostle what man kwasiafo mo ni tre. Mo amunsi mo what tre so mo ni tre. Mo wani so mo hunu hye. Mo wani so mo hunu hye. Mo aso so mo ntia sam. Mo fente Nyankopon sam. Enti mo nsro mi. Enti mo nsro Nyankopon ya me kana sam ni. Nyankopon na kasa no. Anase mo akoma ntu o manim. Ntu o nanim. Eya mi o. Wo so ye ono. Ana me di anwea. Odi anwea. Mi tu apo ano hye. Tu apo ano hye. Da hye. Da hye. Apontu mi ntra. Omo wo ne ka cha po se apo na tie we wudu ano pe. Onsantra. Emontra.
Wasna Sochimpo, a Poisson bonnet, Denara, to me, a Poninsanchi. Na say who said Denara? When I saw you who said Yampa to me trap, doing a 10 hour return the Onyankopon Yaweh way. Yes. Hey, bra, sister. Eti po aswachile ba message wiase wo du ba bia na tie no wo pe no aka se ho emehye yesa nko abu fa nunwa wo foteshi wo fotama wo foshama wo fa apamu wo fa winiba wo say nsuya no fo nyina wo say azim wo so omeyi wo say afrawo aw Bible say natia no na ye won ni magay e pono pono po obey the creator aw next one there is a creator woni pada sani yakopampa wo so na nempoano wo sin there is no cat obi ani ho woni nempoano rough that's why manim kwa ni o kan ba no lufio so na mo nempoano rough me fa nko aputi Onyankopon amodu anu anu asanya usime twato le jesi anu wa meta mu nko man load obi di 37 years onko abai toilet so da Debbie one puano 30 years who say best we Debbie and then Usrade 3 times a day. Give me free gun, give me free can come one. And give me Kobe Cross. Why, yeah, the toilet is no, no, but yes, in Puano. 3 times a day times 30 years. Cause no toilet to one Punoa, and young Qualabi, who wanna plant him toilet, we for being Sipunanoa, I tell was to be. Tell you, look, Gashe. Sapumi Hunyans and Metamunko. What be this slow Onyankopon one? What kind name next year? And you was signed at Yokon. What didn't be due? That's what I mean. But the Vanessa come. Amen. Amen. Or be there, said yes or no. Yes. Or no, Onyankopon. Or no, but you said there is a creator. My dear sister, my daughter, and you want to say, oh, your mama too much. Do also see the world. What could work on that? And then one don't with your apostle or quite my. Now, make that creator net the actual war. I won't say you will be able to any more table. Wouldn't you take your bomb water? A table was one bomb for it. And I say, you're free be caught in the bush of a bed day. I know Kintampo, or be freaking Tampaba. I go down a court. And did not put in a womb. It is a womb fire. I offer when you watch. Oh, spiritual tribunal. Who fire wouldn't you watch it? Only oh, the Onyankopon like one said in somebody. What per won't quite me too. Or per won't quite Gafiliga Dochi Gafiliga Nama. 1-on-1. When I boss say yes, I buy one bedding was yourself. What made you me? Morning also. No be all what time. Miss Obi walk where they will be what time. Onyankopon Yaweh, Miss Ney. To get the book of Job 36. Job 38 verse 1. Verse number 1. I can't yanko. Was never different. Was it Onyankopon or baby a question? I have a baby 41 questions. First question. Was he ready for you? Onyankopon so no fear who? And we are Job say. And we are Job say. Why did you bring Job? When I had ye, or brew a foot through when no broom foot ready. I want someone in the but was in something about tell me there is no God. No, also Bobette. Sabarima. But what you see, Bobette. Now, Miss Howard, some no one can so ye are no. Now, we are obey you vital court. What is obey Mount Samos, obey several letter. Okay. Obey several. No, not them, Nadia. Obey them for the come. Nadia, you want no. Shababum na yanko. And he not sign pano or business Nipano or say there is no God. And he know what. And brother to us as if him. Brano all foundation. And he know who say there is no God. So who more? Sabe who to talk to be more. Come in here. Or say catch him not on bisa baby go na wotano. Obo wiaso. Yes. Or bisa question. Verse 5. Verse 5. Why not ni nsusuya too hot? Ebre wo susu asase no me placha. O say nsusuye. Ni tape measure no. Ni fa no tro bi so bi aben. And one in so be land no. Winning demarcation. Winning abona man. You know one child who can some. There is no God. What's with the market can be no. I say why not start so homa? Why not? So be a bang on in the start so homa.
asase na what na wo ya gye no and na mesi me cho say Onyankopon ni hu na dia wo ya no wo benya problem in the Bible was the idea so was your business e dia ben so and what in nyina so say e di pillar ben na asase we gira so pillar ben why na ordinary chiati bo na to ye e fa no Onyankopon sisi asase na no hye a woni Onyankopon bo hye on kire ebra adechia nsoma bom to abusia ebra Onyankopon bo asase wie obo so wie inauguration mu ye na bofo to nyom e hye ne dia ni mo nyam sa na wo he Ebrahim for na wo hina na wo ebra Onyankopon manyina bo se Onyankopon manyina bo se ebra mu ye inauguration abofo to nyom e hye soro abofo to nyom the David say hallelujah was soro eni je was soro asunje was soro eni je was soro ebra na abofo bo nyom eni hye oba de ya wani mo hina na wo Afe wohia amoni na what yes wohia amoni na oburu so a moni na sraw onum tremo a moadwen amra fie emie wanu nkase mintie de obo so debi hwe ba bunum why no ka position na punu why na ka position na punu epo ebra fi asase yempue asase pie bae no wa memepo epo bi odanya wo bi odawo na asase we hyepunum ene opia pono ekogu asase na no yes eti apono ba bi oda no wonko aso obi a wo da self contained ni ya tu no akwa ha cheme ho unkom ana akwa ha se ni room sa da pode na akwa eti na po akuru ha obache oni nyina ni so ka babo ne kasa che ko ebra mi ni mu nko mi yo ni nkata na hu nko ya ne nkata ho na esu kebe su mi yo na bom no nti akwa ehina na wo okwa munkum no bo se ekosi punum ebra mi twa pohia no ebra wo twa pohia no na me sisi na daba ni na pono na wo sisi apono ano hie no na mi catch na po say enye si defense na Ghana ban ye bi no debi enye no baby hie ne da no wo pa we ko so ehunu o hwe ba bom ni yanko e wosi ebra mi sisi na daba ni na pono wosi ebra wo to hie ni sisi na daba na mi catch na po say ono ni Onyankopon na no asem e na catch na po ne say ehei ara epoe ehei ara e na brabeduro hwe na wantra no hwe ni wanye dai wantra no epo hwe ni wanye dai wantra epo hwe ni wantra ese waso akira hantan no masumbo a waso akira hantan ne bo na se beduru ha entra no epo entra o ebra mi hye no ebra mi Onyankopon o hyepo ehina na wo o hyepo sa po tu na tie no a entra no sa be na onyina hin afetie so na bi wano akekansem bi akeke yes wanya no nti wanya tachirema nti keka bi keke wo bra na aso yes tika na ko na ba ko fisi abo ne nkasa ne nko verse 12 no o se verse efri wo na mfiti ase o se efri dan wo na mfiti ase wa kasa wo na ye de wo small boy small boy nya banku bi dia small boy kasa tizia wota apem so kekan kwasi kana just like that kekan kwasi asam small boy nya kokonte bi dia no small boy hwe ba bia wan kasa wo free check wo busu wo free mu abusuam ya mu na wo free abusuam ya busuam na sa kola young boy small boy wo free abusuam ya asabu bi one as there is no God efi wo na mfiti ase no wan kasa wona wadi mfiahi mfiahi na wadi au bi one say there is no creator mfiahi na wadi kasa na menko efi wo na mfiti ase efi wan kasa wona mfiti ase wa sha na jusu pen o se wo watinya control na juda da ben watinya kacha na jusa mem anajo dawa wiama anasa wa sha na wa bi debi creator no tini kasa adiansa did we go to the book of Exodus so why you be paying why you be and business what in your control na juda wa sha no pass pen na what in your control no pass no pagina ho and then be man no pass I da was 72 hours I'm talking about 3 days yes adiansa 3 days babon kasa what chere adechia so ni dibre what in your chere adechia so ni dibre what control ni pay se enso asase mu anu what dia me say what dia me no ada but what dia dan ache wa sorry we di madam fu bi akwa bi otie bi say apostle me timi buru sa me fo se me hu anu manyane ya so oba dia dum san krofo we mu nya ye sakra wo
obi so abase Nyankopon bi ni be no man crofo boase obi awe tremo am obo ade adom watie bi preaching sesa na dwen obi so there is no God into akwa ne nkoso nwe tremo nsai obo ade vanessa nka minia awutie me ne enyem na bsuro mi ne msuro de obo oh yes ono entina wo twu ho afiri nyama bi hu na nya nipa bi nti itu ye papa wo ye fa wo ye bone so a wo ye fa kasala men gominia wo kan to aso a o se de wase ade kye so pen na watimi acha ade kye so pen na wacha ade kye ne dibre watimi acha ade kye ne dibre se enso asase mu anu mu so enso asase mu anu mu ana na won prepare abone fo mfiri so ana da bi o kwaso se enna ne se da gire enso anu ase da ben en watimi aye bita so nipa da sani betimi ni nansi krem atechem na ne na draw ebetimi aye yo so obi betimi atamata de fita ebi asha a friend say sudi red na change it to red obi betimi asha ta fita ma na ye kokko but ade chi die wash untumi nhye no da ade science untumi control ye o do control ene che so obi ti baabi eye bribi ene ne wadomre ne no nkwaje da moni mra ho so na Onyankopon Yaweh ne ho ye dai yehu kasana menko who can't trust us verse 17 no was it where you open kase de akere wana was it massa we be owo pon akere da ho ana say when asama anu gate da we hu na sum ka bi abubu ano ya we nu was it we be asama anu prachero ye mie nchira ntuti ya na keka pro okeka nkwasi asem ansa wote Ghana na unya abaya mane da to so bi wana da wenya unya asam na kokota ana bo say he si ye de mra ena kasa wo court party wo court aya na woni misa jama wo kasa no afa ho adi court no otie mra odi ma na ye adwuma eti otie mra no de mra ayi mra no woni mu a anya wasam hunu bia na akoka ati tu cha patapia to a ye de mra na woro ma me ka kira yes danya bo besom na bo say yes se patapia to na shawa odi mra ba woro na wo say yes obi na ba oba asase so mesi Nyankopon Yaweh ne ho ye dan ho ye hu etisa wusuro Onyankopon wa unyimi wate si yesuro so obi ne boy ye nyimi ana won so wo obi eni won so se bi pradua wo so no bia kai ya si yesuro Nyankopon bi oba bi no eni wa so Nyankopon bi eni ba bia no hallelujah ye mwani aba wo se wa so Nyankopon ni ba bia wo no bia mi hunu de wo na mi hunu ba bia waduro wa ba kura won na pem so David ohakra won na so na pem abusia wo frim ya ichemoko efia wo frim ya bi wanu awo nwene kakra mpo unsu ho woni mra wo so wate na nyaw na ball ho obi na ball awre fia ba mu a me kawo na me da wo Nyankopon twadi ampo ya we no me da ni mani ye eni tumi ye a kira man san ye hu ni say do boss so ba asase ni hu ohu tie babo who can't to us what me nka say when una asase ni tre mu ana when asase ni tre mu ana oni ba bia kwapem sa oni ni nyina so aka oni ba bia asase nyina so apem a ka no nkyerɛ na ena han tena bia kwan ena han tena bia fa na se sum duru a han no koda oda dan bem asemu se sum duru a sa bre sum aduru ye hu awia he no oda a no pabos wapie oda he fa kasala me ngwa na esum nso na fa we ono so ne dan we kire yen unim we na he no be fa na he fa no da nyin sabe so mu bi sa kwahye na kwahye so e ba ye putu I put it to you nyansa be na we utrim adi ko yinsam we ya no babo ne kasa che he no be fa punish ye so he na be fa punish ye so na wahunu ni fie kwan woni mo ana woni masum ni fie kwan kire me was sabre no na wawo ana na ya wo tama wo so ba asase a wo si dan ma o pe kurabia masum ene han no sabre ni ya wo wo banansen ya hwede o kire wo banansen ya o de hwede o kire babo ne kasa kire 22 no o se me nkasa wasi na wako su kirema kurabia pen wako su kirema ne trabia pen just o kasa o person who say eni no wa say o hunu ansa wa kasa sanye mo bobodi na o hunu and so start kasa baby snow snow ni gate no ni baby snow su kwatwea
Baby ono so prepare no. The headquarters way. No factory. Ayo mu free na ya omoto na no pa oka esi won ma na ache no. Okasa free ne yam wanwe ho. Kasa na me nko. Won su kwatwe akorade no. Su kwatwe akorade. Nti odim se wabo your country se su kwatwe eden eto ho. Oh, amaye hu country oto snow ho. Eno so woni me ho so baby a okra every. Everybody say no toko one side. Then to my baby. Kasa na me nko e. Verse 23 no. Verse 20 was in Kasa. Ade amakurasi ahohehia bre no. Was wa kura bibi de asie ahohehia brem. Eni okuni akode da no. Was atemuta. Ano ni nkofo bi yi saa de we ya no. Na me say ye da no. Ebe ye fekeke. Hey! Ano nkani be ka just da me be friend say yo. Onu pa be dia. Dano, ebe ye say yo. Hallelujah. Amen. Oba de fa ni senka. Amen. Mr. Dano, was wa kra sansamfo no otete wona so mi nyina. E di twa atabu oda. Yes. Na atabu da no do as anko follow me. O mi tiwa. Mr. Dano be say yo. Say yo. Mr. Dano. Ube no so ba Ghana. Ebe je won sam. Ampa. Da ba Ghana fufu so nam ya he. Fufu nam almost nam ya he. Kasa boom boom. Oh ba de hu ya mobo. Amen. Ofa ni senka. Amen. Yay! We should do you have bo onye ho. Oba de hu mobo wate. Amen. Don't find senka. Amen. Aye Satan ejeje wajeje sa. No person wo ya de be hye oba de na bufo. Ma ho akere wo. Oba de find senka. Amen. Omo wani so ntew. Wani mra ho so. Amen. There is a creator. Yes. Obi na boss so ba sa. Yes. Kasa na menko. Who can to us 24 no. Oso bin kasa. Ehi na kwan ya han na so kyerɛ no wo. Hina den. Kwan ya han. Kwan ya han. Enam so hyerɛnhyerɛn no ewo. Muro dan. Hey. Unim Kumasi kwan. Takrady road. Insahum road. Yes. Asamangasi road. Yes. Achimda road. Yes. Batimpacho Haini road wine. Unim way. Na so la dipangu. Oba dia farisenga. Omi adwiri ni. Amen. Dia bia beka mi so onipa bia bewu anu ojimi. Yes. Onipa bia obewu anu ayede. Nu ojimi. Kasa na me nko Bible kasa. Na apuye from anso. Wasi apuye mfra manso. Fakwe fa bo asase so. Eya fakwe bo asase so. Ni road wine. Na bo se na mfra manebo. Ya wani hu ye hu pa. Uri ti Bible. Ensem na nsi akakitu abitu aso. Yeah, 28. Koso. Osio weja. Osio edan. E weja. Ensio bia weja. Anase hwan na owo bosio a esoso. Bosio no so esoso no. A different from nsu eto. Yeah. And was there no so no. Hwan na wo. Hwan na wo. Yes, amen. Masa. Wait, me miss a question. I just 41 questions. Na me papa too. Questions dey be full. Me wanu nke kasa there's no. O de won so na tran baby. Me wanu nka de be ma case aye more. Obi tibi kasa o Onyankopon bi ani ho. Na so use o na adwene. O kasa asem wanyansa bi ani. Na me onyame mi hunu de me de ma so na wadwe wahunu da. Wahu wadwen da. Wahu wadwen da. Busa. Nyame mi hunu de me da so do. Mi hunu da. Na wadwen de wahu da. Na be use wadwen. Ya semu. Wahu wadwen da. Oba de mfani senka. Amen. Womye adwene na wo de yi adwuma no. Womye mu ma why? Amen. Emu ato. Womye mu ma wo. Oba de mfani senka. Amen. No mo ni so ntew. Amen. Na bibi yew. Bibi ya yew. Bible kasa 29. Kwaso. Hwan yem na nsuo nkyirikyiri fie. Hwan yem na nsuo kyinkyiri fie. Na osuru bosio a kyinkyiri no. Nsuo a kyinkyiri. Hwan no we. Hwan na wo san nsuo no. Na nsuo nkyirikyiri se obo. Nsuo kyinkyiri se de na ye nkyiri na eba no. Na eburu donko. Eno so hwan na nim baabi e wo. Hwan na nim baabi e wo. Eburu donko. Pa deep sea. Na kwa kutumaba. Anu akra woto awosin. Ne donko no. Ai. Etike Onyankopon pe obi a oni be yi anu a. Kani mo bubo din. Onya ye pe o hoseba ko aba. Okay. The call 14th February last way I'm calling. Na obodi. Oh we me hunu da me be oti. Na na wo challenge no be nya tai. Na we kakra we kra no hu anu.
Oba de mfane senka. Amen. Tis eto de bia no obi di okasa no the science kasa. Na wo ya mesere wo mu se ese. Na so enye sa na tie. Wo the chance tire butu a friend saying we enkwan so a wo be pagya ntire na vapor wo so. Eno nche se betinya akɔwie ma koton nsuo ma ayiri. Afa nkrofo 2 weeks. Onyankopon so obeyiri di nsuo beyiri nipa. No odi wusie ekɔ wiem. Koboabo an ho an. No di beyiri nipa wa asase so. Psalm 17. To Psalm 17. Verse number 10. Verse 10 at the Bible. Ebima prim omakuma. Ebima prim omakuma. Sesradiemu. Sesradiemu. Omo di ano eka ahantan kasa. Omo manuka ahantan kasa. Yes. Omo prim omakuma. Do manuka ahantan kasa. Oroboye. Onyankopon na yeso ni hu. Yes. So ni mu a wani mra ho so. Yes. No adwenya sharp. Yes. Anya sa be difference wa wu. Na wo fodie ho asem na me ka che Yes. wo nsom na ka wantum. Eno de. Yeah. Wo nsom na ka wantum. Wo nyini ni a on shell. Yeah. Na mo wo ya ma wo case akodos. Me si wo Onyankopon Yaweh ni wo ye hu. Etu ka Bible na de ama me quotation ama wo ni say wa hwe ni na wakonya problem na problem akoya kese. Wo de tie nipa fam ni nipa fam. Na hwe de Onyankopon so fam tie. Yankof Samuel Ajawadu Bible make some match. Second Samuel chapter. First Samuel chapter 2:25. First Samuel chapter 2. Verses number 25. Verse number 25. Ose me nkasa yo. Se obi eyo onipa bi bone ya. Obi ye onipa bi bone a. Onyankopon be patama. Onyankopon be patama sa nipa ko no. Na so obi ye wrade bone ya. Na so obi ye creator na nkasa so bone a. Han ne be patwa ma no. Eh. Ama bia wo de no de ko no. Me mitiwe me ye obone a. Na so wo from said den kra creator ni betimi. Oh yes. Asiese me ne wontam. Yes. But ukoye creator no bone a hwan na be siese mo ntam. Ne yonko na wan. No papa yonko no. No ukrom hin yonko no. Dabi. Enye wasamble ma yonko no. Dabi. Nyo minister no yonko no. Dabi. Enti mpacho hwan na ekosiese woni ne ntam. Yo. Ti baby akeka kona me mpese obenya odi ni benya grudge. Dabi. Hot. E wa tro. Yeah. Tramsin hu yehu. Yes. Na nsem bi epiepie fin krofo anu bi ebi manu mu no enye o. Na mmoa bi nim. Na bi mu wo so a enye se eya fakusam na atwetwe na kogura mu. Enti ya kasa kye wo ba de Nyankopon ne ma. So mani mu mo so. No man ko tafidiem. Wo so bi ye obi bone a. Onyankopon be pacha wa ma. Etinye siesie o montam. Na so bi ye wrade bone a. Na so bi ye obo ade a obo so ba sa si so bone a. Han ne be patwa. Han ne ko pacha wa ma no. Han ne ko pacha ma sa ni pa ko no. Nenu wadum na wo nenu nkwaje da Bible kasem was first Jeremiah 31 verse 35 Jeremiah 31 verse 35 say the radio mo wi ahan say the radio Nyankopon bo wi ane han no na ohye osane ni nsuma no ohye osane ni nsuma mane hyen anajo na onu apumu oye den onu apumu onu pum mana srochi huru onu punum obe oye den onu punum what nsa the insane no put fantasy show. Let me go to quotation be our kings. First Kings. Or the insane no answer the atonsuo. First Kings 1841. Verse 41. 1841. Eli ekache Ahab say. Was Elijah ekache ohene Ahab say. Froko na kodi di nanom. Froko na kodi di nanom. Na meti osu kase nka. Na meti osu kase bi nka. Ahab froko so okodi di nanom. Froko so okodi di nanom. Na Elia de. Na Elijah de. Ofroko kama edifi kokoto. Be patifi. Yes. Ko no ordinanim hye ne koto dwentam. Am ordinary ti be hye ne koto dwentam so obo mpaye. Ana okache na bofra se. Ana okache na bofra se. Furu na ko hwe epufam. Furu na ko hwe epune fam ko gia pona na hwe pone hwe wanim ten wo pone mfimfi na hade. Na ofroko hwe. No ko gia pono no hade. No be kan se. No be kache Elijah se. Hwe ni ho. Me ko du pono ano no me hwe pono so me hunu hwe. Ana o se san ko ne Ana se san ko ne prenso zubium. Verse 44. Verse 44. Neba se. De to so okọ the seventh time no. Akena se. The seventh one okọ gina ho no Bible say opeja nani na abanje so ohunu say. She. Ni hu imunukum ketua bi. Ohunu se munkum nsu ne munya wo pono so. Amuna wo pono so. Yes. Na de no hunu yo. Imunukum ketua bi. Imunukum ketua bi. Et so di pansa. So ni pansa. So the free punum. It's aya the ewura punum. Yes. Ewura punum. Yes. Ewura punum. Yes. Obenum. Yes. Obenum. Yes. Obenum. Yes. Na bafawiem. Yes. Na bafawiem. Yes. Na bafawiem. Yes. No de brim ni pa. Wow. Edonya hu se ense na bie pe na kwenti mirika. No ko kache Elijah. And was kwana ko kache Ahab say. Ma ko munu ensa ono se ne ko kache Ahab. Won se ne tia se na. Won se ne tia se na muntam.
na ensuo no ensi ne kwan na ensuo na nye besi ne kwa because papa ni se num nkwa de ensuo ne ba dai beto ti enti no be ba ensuo beto bi emuna na esum no afam ofasum num na ba sa ye kakra no na ye kakra no emnukum ne enframa bere me na msho emnukum num da bi ya go ponto di emnukum ti ensuo ne muna osuru yetum no sukasia toy sukasia toy ti ensuo to a emuna ediara se the creator and se konum yes yeah who's your papa when the mighty king ma odi omo di omo se benu nsuo num se num punum was one more body to buy by the Samson yanko na Samson ma Samson nya de make sure the creator say the who tie Samson ko to ye no 77 that be Gani kan Job na dia kan say the Samson okay na kan Jeremiah chapter 31 35 na make kan kwaso okay kan to aso what is saying the radio ma owia han awia di Onyankopon no ma owia han ehre no na wo hre osrane so bra na dwo no mani hre na dwo no hre no na wonu epumu se ma ye mana so chi huru no na so chi huru no the dinias afọ awurade na wo sie say na o sie ni hu yehu the mighty king wow te woni dili so sua nyansa yie na o ba kire wo eni ni asem ndi bem yo yonko brebo so bebre to Job 36 jawajo Job 36 verse 26 verse 26 kasada menko o se hwe Onyankopon me kana semi odofo wutie mi bible so woso yeni no miminim no usu nim no ni fie dodo no emfia wadi nso emu ne hwehwa bia obie ni obetima check emfia wa dai wadi wate do kasa ya adwene ho woni pani kasa nkra ni beka obuni beka mu mokra wate ni panu atra ma se na no akosi creator nipa dina first na fufra nipa wate we free nipa so yes what is Nyankopon obuni ebu mokra onupa foto ba ehia tingra no kai o se dai onupa foto ba ehia kese panyi dai picture yeah mfoni mi eni ni fie panyi fo picture ni o dai eni fie bebu ade ne block obebu ade yes cheponi enumuni lateni edukromni obade mfani sanka amen Onyankopon Yaweh no so yeni no miminim no yenim no ni fie dodo no minim no say imagine die na ne fie pa de minim emu ne hwa bia na me nkwa hwe ne fie so je enna mam ni hu ya me hu oh yes etimi nkwa hwe ne mfiem verse 27 no because Nyankopon no free no baba ade hu ya ade na ade be yo na so free na be de wa bisa question necessary ade mfa so mrew what he no free no be ye na we nyina ni pepe hu no wanka so abra ba wo mo wie onwini wo ho kwa we bi Nyankopon ba bia no ote aso baba ade verse 27 ose ben kasai ono twe insuo ntotwai ono twe insuo dan ntotwai insuo ntoatoaye na so to munukum no oto no de manti obodin de man ho so ono oto enye vapor ni smoke bia na to verse 28 ko every munukum togu fam every munukum na togu fam etopi gu ni paso verse 29 ose ben kasai obi betimi ati munukum tena obi betimi atra munukum ati ehunu enti insuo timi to ekwakyire ene toma de kukuru ye na se timi to the whole country timi to you are wuti se so yesi atowa you are se atowa you are se atowa enyi so na to pao yeah ebu mpenfo timi kan enyi so na to akwakyire pao ebu timi som yekasi do rainy season no etimi to fian mache you agi se wo pie na sa jigiri no sa ba what papa we obi enetwe obi inso kakakra anya atamuo odi season a o jame kakra ye so be asate wo be so wo sie se wo pia no asapa ba bi atena na se o se odi bufu oba tintintinti wo betime fezi dabi
Okata apu hini so. What's why they? Okata apu hini so. Wakata apu hini so ni baby apuniti wa. Wakata so. Are you secret? Yes. Verse 31. What's the saying? I don't know the amaya. I don't know the amaya. Some just say, "Who? Obe put two questions." Yes. The man will be saying, "Me share me be saying question." What me so bad? Me say yeah, but I am on kasa. Obe tini Jimmy I actually call police station pay. Na to. Abana to afọ city ble. Aya keka ko yi. I'll be saying me be saying no question. Yeah. Ghana how no kuni pa kra nim kra hu opo. No kuni pen kra opo. Odidi amaya sam. What did the amaya sam Onyankopon no? Otimisa di aduane bebre so ma. Otonso bi sa di aduane bebre ma na san krofo we bi akoto bi. Asa dia men abeka say there is no God. 32 no. Osi me nka say. Ono di ehan ekata ne nsa ho. Di han kata den. Ne nsa ho han kata ne nsa ho. Oshema ni kosi butai bi mu. Ye oba de Nyankopon why? Emu akuo so ka ne ho asam. Wasi Nyankopon we eto de bia emu ampo e de respect ye den. Ka ne ho asam. Tis edu ayemachi a akoko me yehunu bon de di kai mienu yensa e de kire say Onyankopon ekokuruko. Yes. Ko bon di adanse. Yes. Hey! Ne mu bo mu so ka ne ho asam. Bo mu so ka ne ho asam. What wum kaka bu to de bi ko nso bu anto. No they take action kaka bi. Wabum. Nso no so anto. Obati na panyi bi to ofie on mo se nso no jama to was. Ya on. To baby. So to ade amra. To de bi ato kaka ni nso no to ba bi kira wo. Hu se nso no to area bi but emo area ho. Na pepa na ni kira wo. Pepa na ni kira wo. But anadwo de no bo se na but ayiram na jayira. To na kira se nso ye dai. Eto ba bi we nyina wo de ma wo ni. Se wi no ahia che na jai. Yes. Ejama no abache na jai. Yes. Asawo no abache na jai. Yes. Krono abache na jai. Yes. Ahanta no ayache na jai. Yes. Krono awo bono wabache jai o jai. Yes. Wabo pache. No ni mra so jam masturbation what? Yes. To choba ma too much. Young boy. Hebe bia tremo de wadru. Na nanchen keten nyina pesikantam. Pesikantam sakawa ediwawu. Sakawa ediwawu. See there is nobody who can pesikantam apentam na nyantam na ye eba apentam ni nyantam na nam etu pentam na nyantam na wawuntam. Yes. Ti apentam ni nyantam wawuntam ana nam na atiafum sesei. To be pentam nyantam wawuntam. Yes. Akogua konta wo bro nipa wu ya nnu obenya da bia ne no wadom mre ne no nkwaje da woni mra wo so ne buade. Yes. Ne mo bomu kan ho asam. Ne mo bomu kan ho asam. Emu ponka asam emu eba no. Emu ponka asam pa fa kreta no. Yes. Emu ampo kasam pa fa obade. Yes. Orofo wutie mi ene no wadom mre ne no nkwaje da obade ya wa mra won sra ba mu bibi jejew. Yes. Omo ni so ntew me se twadi ampon Yahweh ni hu ye den you look at the book of Romans chapter 4 verse 2 na obeka se ni achiro Romans chapter 2 verse 4 Romans chapter 2 verse 4 verse number 4 ka Bible ni enko ana say wote na yamye o se nti wote dan na yamye ane na bu aseto ane na bu de chere bebre de ho atia bebre ya wote asia ne bu asetom when you 35 years 37 years 41 42 when you 50 okay kan kwasi asem sa wonku wonim so Onyankopon yamye wonim se na yamye na ma odi sa ade ko de sa chere mana o twese ka be sa wadwene o se wugini acha aba finish wo. Yes. Ayemye ane wanya samfie no ate de kudim ahumabro no wahu ne mo opewo center wo chere na wo che no ka de bekọ de adwensa kyerem hena so wani ma wo so dia wakoma den na obedi akire dia ene wakoma prim na obedi akire dia wabuabu bufuo ano ene twa Onyankopon bufuo ode twa na bufuo da no ene na tent na de ye da no wabomode prepare time obi amitiw ono besusu odi panyina so adwuma wa no besusu oni pe bia wo so adwuma so ade ayedan ade ama wo wona wode papa mu buaseto ehwe munyam ade hwe ni munyam se ode obesom no abone bra yie no owu akonya be papa ane edidie ode edidie ma kreta no ane ade akọ no be di ne pepepepe wo be ma won dan kwa na wona ofre tutu pam wo fre tutu pam wantie no kure wo tie de
Onyankopon ni hu. Yes. Eti mo ni mra no so. Yes. Ye wo ye no. Wo ya ma woni na nya grudge. Woni mra wo so. Woni ma nka se mi hwe. Onu ko fa Moses. Okay. Ni Aaron. Me be ka se ni a chewa. Hwe nkrofo we Nyankopon no mo nante na hwe de ode ye ho. Na we afa susu wa check wa ho. Aron boni ben. Na aron ye. Hwe kwan Nyankopon de ni fa so. Moses boni ben ana ye. Na o de check wi a wo hye. Ne kro na wo bo. Ene awudi yin se yiguo. Abai wa wapo ni se ko wa jitu Fanta face Coca-Cola body na de nam Ghana mem han sebe bo reshaw aso koti gotem apenti wa no Kristo ni baba wa bo rasta wani ba kwa kata sasa bonsam wa bonsam sasa wonam Ghana mem ase entonyom nyadai emfre no ne so afrante bi mada so nya so 40 aso dem wo yere practice mo wo yere kwa masato wo yere wonto fin kokra wo ura aso dem beti Christian brother Christian sister ura aso dem man from them was the enwa na memegum ya de enwa wo atama yum say pacha wo munya nsuo Nyankopon wo mu nsuo Nyankopon ti aso dem na nkwasia de ni Nyankopon Kenyama fu aso foto na so de Nyankopon suma no so wonton kosimeton ento aposimeton apo ento aposimeton adongo onkoton zomi osimeton zomi na so foto nkurikuri so foto ya so dem kakokoton na so foto ya so dem ejebe na mojiri Ghana memu ha no ube kwa so dem na galo aya wo se ma beka so I want check Patricia. Oh yes. Musro nyame. Beka so nebu patrol. Musro Yahweh. Di Nyankopon cheni pass wonye ipa ye in the name of the creator. So ne tu. So ne tu freedom one and nyama funya na so dem one. Bi pass oba so no be she no so jelican. Sorry. Aso akobu diesel. Yanko Numbers 20. Yanko. Numbers chapter 20. Verse number 2. Kade bi asi. Wose. Wonwinwin se wonyansu. Oman ni nwin so wonyansu. Na ensuo ni homa safo. Na ensuo di homa oman no. Wo hyetia Moses ni Aaron. Oman no kaseti ya Moses ni Aaron. Verse number 3. Bible say men kase. No oman ni Moses hame. Oman ni Moses hame. No ka say. Eka yanko a. Ankye ni enu nyina wu awurade anim. Awurade anim ko wu Misrim asase so. Verse number 4. Ose men kase. Na dentina. Modi ya bahanum. Siyem na ni mewu ha. Yeni yemwa. Adet na muyi ye Misrim. Na kasetia, adi na mko ye fi Misrim. Somebody dey ba di enye. Oman kasa indirect. Omo kasetia Nyankopon but omo di Moses na ejina ho. Na edi Moses atem. So omo di ya watem. Ti ya wo hunu ni nyina. Modi ya ba di enye. Koso e. Bebia ye ntimi nu ahwe. Ye ntimi nu abroad ma. Bobe. Atwa. Inso pani hono ma ye fa no. Nyenso no manom. Oman koso demonstration Nyankopon frɛ Moses. Unu nya ero momra. Verse 7. No say me be 6 bi wa. Butan bi mo ko man kakra mo se butan bi eden. Moses mesrawo. Ya me kronkron. Udu a fa ba no. Fa kire butan. Enso be pie firi maba. Enso pie firi mba oman no. Yom hia nsuo. O meto ahye nsuo no so. Akopa nsuo na no. God ye komo agi anu me. Ti anu ani ade akoye ma me fa ba no fa kire. Nsuo be pie firi maba. Me oluma na me ankasa me tanya ade asi wono. Se de be ya betimi enye ho atɔ no magya watem didie. Nsuo no mo pe. Moses se fe mate. Moses nya ala ni wie kyase wanya tumi. From manum ko gina botanani. Verse 10. Was na Moses na Aaron boabo asafo ni nyina. Moses ni Aaron boabo asafo ni nyina. Awo botanani. No ka kire o se. Ano ka kire o man se. Muntie. Mo asodinfo. Moses ko provoke o man no. Ko so man na bufo nkrofo nsu kom de wo. Yankopon ka kire se fa ba ni kire. O se nsu ni bo man na be ra nsu no. Moses akogina ko provoke o. Muntie. No do say muntie. Mo asodinfo. Ye benya ensuo efro botama mama na. Matemwa. Mo ye sure say benya ensuo efro ma. Na wo pa obi a watu obila wa ensuo odi ni ko ja botanu a. Na ka kasa asem cha on to bo mo. Watu babo. Ye benya ensuo efro botanu ana. Moses manasa so. Moses mpegja ne nsa no a. O de pomane bo botanu papan imprenu. Ensuo firi mo ba. Moses anya me kronkron. Ade na ayesa. Then I asked her, and the brother catch Moses. Moses, someone you mean, one me cronk. Israel for anyone, Israel for anyone. More than for my suffering, no assassin, but them also. If I try one way about me, Facha kiwi, 3 rows, Facha Katramo,
check impetition Moses and Kobro Debbie Aba facha no the boy Odi aba no boy yen was it won't even for man again enu asase ko du asase a me de me ma wono so me de ma mo no so Moses ade a wa yentu nkojuru ke na otum won ko to Aaron wona uja wona ye panyin wona se ke wutu nuano fo me kire man fro nuano nko a me fro obeka no ho so wantu nuano fo ntia wo bra me che onyansa verse 22 yende de si verse 22 boso Aaron wo na Israel safumu ni nyina etu free kadi wo ba ho be pon ewede ka kire Moses ni Aaron say Moses wo ho be pon Moses bra edu mo hye so say boso wo de be bo Aaron ano Moses kacho ni apanyi Aaron say me bo ana no akoka ne krofo ho o se sane sa gali akoka ne mpanyifo awu no onko asase am de man Israel fo no so Wangwaji yo bisi facha ke body yedi ne bisi Onyankopon wo ya wo yes ni wo wantufu panti onko asase no so aso onko efisa mo ya aso ne check yo aso dia wotim nu enko sade be na akoso dem wo aw panyin uhunu awaka wa no atum aso panyin awo wi am hu sade ni nko ye jani otom yes wo to so nkwasi asam so yes ero ne nkwasi asam wo to so yeah onko asase no so na Moses momu no odinam ho Moses odi aba no boy no onam I say ni abo no do ko fa ni abo no ba no efi ofo wu no no awula so eno de Aaron woro pasase am de man Israel fo no so pasase am de man Israel fo no so efisa mo ya aso den efisa o yusu plural o se mo ye den mo ya aso den ama mani mo asam me ka se mo fan kire mo jakobo man chemenu asam eti fa Aaron eti Moses fa oni apanyi Aaron ane ne ba Eliasa na fa ni ba Eliasa kan ho woni won fre ko ho be na won fre ko ho be pon so yi Aaron tade udu arro Aaron atade no fa she Eliasa na fa she chese otu na de so odi she ne ba panyi won bo Aaron no enka ne nkrofo ho quotation be kana me rawo mo bo no chese mo abo no obi ko yesi akobo abo na no no mu ho na omu ho Moses yo said the share no Moses ko chie ne nya panyi Aaron basi enko ni enko boabo masa asem ha rawo wo furu ho be po na wo furu nyina wenda so e ba akopɛ se wo kowu Moses Aaron tade wo tu sa ha ba Aaron papa onko nu bi police wie na Moses aso ni nua panyi Aaron atade nu wo yiye na wo ro odi se Aaron ni pefesi so ratade na then the best strike no hey Onyankopon hu ye hu ha Onyankopon hu ye hu hey na Aaron ni satade ye wro yi ye ratade di se ne be wie pa obedi so trobone na Moses sunyim so rani bra panyi atade ya dana obedi so trobone na Moses emie nani no ro because if you want to suro to the ni asamba mu a to the satu ko de ko akuma to yem we nya hwiye me ra wa ma ero ma pan ba ko pe o mo dodo we say enya me pesa me ko rata dia na ma to de yam ko to the satu ko verse 28 no mo ko fu bripana ko do no aso ni na tadi ni ni pefe ni se ni pefe se ye rata dia ya yango papa won so tuaku eno de kasara me nkwai na Moses Aaron tade na Moses ro Aaron tade odi share ne ba Eliasa no tesi watu na de so no be share ne ba Eliasa na Aaron ewu obepa no ho etifi pati kana se fam onanyen wo ha wa ya dian fa compare sister yo baby anam afa kwachi afa yire chebe ye bisuma hina ni namu ashawo ubejina he ero wan fa ba na mo ojimo sechi eno control ni nuano wantimi en control no dia ba na kobo enu wantu fupa ena we ya sesa na gu fam no to se me kwose sana abo na no atiba mframa hu na se efam bidim na pred da oh na Moses ni Eliasa esa firi bi pono so omu isane ba no omu di su asafo nyina hunu se Aaron na wu nyina hu se Aaron ka ho ba no se apede dwa ye die esi Aaron trim Jesus firi nyina su Aaron start su su Aaron omu su na de dia sa su ni 30 days 30 misi
si Onyankopon ni hu ye hu me se fa kompa braba wutim se ebesi useni ebesi useni ebesi onsesa yo wonsesa yo ni hu ye hu na ni wadom bro Moses fosu afa no wadi Moses ofosu ahead afa no wadi awan e fa wo yin onso bra akoja unia no kwa wi na nya di obedi unia na de onso bra men so men cha wade yenko Deuteronomy 34 Deuteronomy Moses who sa de no pe o se papa ya friend ko be pono so e bo na mani se Moses be sina ko se Moses ate ho akọpa chọ ni yẹn no de fe no be ka chọ man yes yes no be ka chọ man 323 Deuteronomy Moses mpaibo Moses say wa akọbọ mpa secretary wasi mi sre radi sabre no a oba yẹn tie no be jọ man nim say aduanom me sra mo me ya den me nom za den me nya metesa me nya panyero wu ye no me fa be pona anon na me sre radi me ko sre oba de ya wesa Ewade Nyankopon. E ka em ka che se Nyankopon Yaweh. Una we free ase de wo kase ye ne wo nsa e den. Okorapo Yaweh. Moses na ka ne mpa bo se. Yaweh me sro. Una we free ase. Wana free ase. E de wo kase ye. Tam ye de mi to kentem. Na me den suo nani. Wana ye. Ene wo nsa ye den. Na me be fa me ko fero fie. Una de kire wako a. Na me de mi papa kayo. Onyame ben no wo sro. Ye orapo no. Nyame ben da wo sro. Ana sa ate so a. Moses can say what can I say Onyankopon fi no a what dey futuo dia ma Israel for say ensem we nya wo dey te Bible ko was nyame be no wo soro a nyame be no wo soro a obetumi ayo umani ni anwanwade a wo ye yi ene wanwade ye panyin kura ni we kura say afa so okuni Ewade misraw Yaweh misraw ma min twan ko hwa sase pa ai wo jo na eja no Moses pa people fe Lebanon no yeah Yaweh ni wo ye hu mi kan ye nyina Moses ba no say anuanom mi kan we nyina nanso munti nanso mu Ewade bu fu ti amogigi mi amede aba no ko boy enti Nyankopon bu afu mi a wentie me de o ka kire mi ni say ka kire mi ni say e do so hey Moses hokasa ye no en koso mi nkasa say wo bio mi nkasa fro na copies gaso na copies gabe pono so na ma woni so hwe atole na TV fam atifi na toye eni anafo na prayer na fa woni hwe na fa woni hwe yoda idi yoda kro yoda da hidi uncha da na afei woni be hu kana na wonan ensi ho na hye Joshua onso so kokoshe Joshua my brother ara won sam na me kan sa no Usu kokoshe Joshua den yes na ro wata de asha no na hye na boduro ko ro wata de asha Joshua na aso afro be pano efise ono be cha asase ya no asase na mo kono ba ko nyawo Moses Joshua eno so be take over yes order for which me okay the book of Deuteronomy 34 verse number 1 was Moses fi Moab people and papremo Moses who say be adun ye apaja Fuko nebo people so peace get fi yari content so say the eche no jere content so Ewade ma no hunu Gilead asase nyina on ya catch the ni be hunu Kena ne nsi to do ko hunu Kena ba ne na nsi ohwe ya ko si na fale nyina ni Efraim Manase asase ni Juda asase na ko si achiripo no ho hwe din ni atifi fam sa papre hey Niampa mini. Ewade ka che say. Ewade ka che mo say. Yeni asase me ka ho Abraham. Isaac ni Jacob say. Wasifo na me mama won. Jacob no we na me ka ho ntam no. Mama wodi wani ehunu. Mama wodi wani ehunu. Akrapa de. Na kopa de. Wuri nko ho. Ndie mi sa sofo e be ko heaven. Ndie mi sa church me se be ko. Wo de check ni ma ye. Na fa compare Moses boni ben ya na wa yo. Fa kire na de boy ye. Na ready ma wo ya. Yen hye wo. Wo de o dia bo rough. Akika be born. Hey! Onyankopon ni mu ase. Yaweh hu. Yaweh ni mu me di wase si ko. What did it jawa? Moses jira wo di hwe krondi no paisum. Osunsuo. Wansuo. Bekun. Ade akwa Moses wo ho. Ohun sa prededa na sesa na fam. Onanye na trust the river you tum obi wonti orofo misraw Onyankopon bi wo wate yes Onyankopon bi wo wate yes Onyankopon bi wo wate Onyankopon bi wo wate me call commercial break aba ye kwaba hey
such an orama. What? Unyane sada. Tiko. Kogriwo. Okobubi deni. Litu akobo krono no dimis kanwa se griwo. Wabi si baby say keep now me tu. Woni bisa na yemi yeno. Woni bisa na yemi yeno. Edukoba. So be nyadwen such a one day. Na because me fa tu kwa krono bobiom. Me nkwadro so biom kokum nipa. Me janyi say guo no. Na manyofo e bia da nya kromfo e buo manifesto defense buo manifesto na me de minim say ye yo man ne mo man ye chiro man jama yoku bia ba power ye nyan wasam ka adentra enkrofo bia wo mu nya adi adwom bone ne di amayochi this kind of a couple of for school down as what panel would their time will get go Dubai. Record. The pure man faso. The pure man gonna see a penny. The pure man gonna see a penny. Be also about president. Man, a poor man, you won't go good president anymore. I say, oh, I don't point in your mind into you, sir. Bra. Men see be so. Better man. Do one more which president. Kasati said the old would up. Would you president coming to obey? Assembly man had your act. Minister Mao shake just region so. Region so. Me will be crippled the MC be keke. Kekena would damn and tem be kekeno. Municipal be a clear bino. Would do one more answer. Hey, I'm not doing a mobile. Onyankopon Yaweh ohuyemabo amen be a coming kwa anka president be ba power ka wotutu wani anka do ni wa ba mu ni ba bi na o ye good and we yiro di so nya opopo ba boa o nowhere ono nya ban bia no aye no friend say MC wo ba bi yeah but obi do ni sana ban what turn we tracker on you to abanu kran on him say why dey eh dia atwa portion afa boy jombe ko so boy krono ko so die wusa mako na wonya misuro yes awdu omani mati so so nyame sankofo so no yie die yakofo pejo mu fi adum do kwa adum na onkofo bi party ni gira no so agira party ni gira ko no start mem enyira no no start mem oba de fere sen kan amen omo ni so ntew amen nyame bi wo ho obi na boss u ba sase o yes fa baby ni awaya man wo kero idibem won to fu penti odi kan wuja Moses odi aba ne boy asemo abeho body of Fanny Sankan. Onyankopon 2:16. Job 16:21. 16. Job 16:21. Verse 21. Osibin ka say. Was woni many power Onyankopon si ye ni many power dan. Onyankopon ye ni many power nanimo. Said odi paba edima ne nyonko. Said oni pebi timi di man nyonko mo bi timi ko je kokot. Man oni nyonko bi timi freje judge. Me pacho. Hello. Docket number 349 no. Okay. I am abofra. I am a voice Nibia. So penny. I don't know about Chanapa. Oh, why? Okay, they welcome at your brown office now. You want to move it to Mate. We want from here. Uncle no one's me car last week, you know. Okay. We are here now for you. Nice. Very good. Right, thank you so much. Very good. All right. Okay. Hello, where Joe? Ashisko, why? My name Jaja Kasa. To a channel, Moko. Why? Where be a cool why? Where we are here? Pennymudia. Pennymudia, where we are? No, Uncle Pennymudia, baby. A better one on Kuto. Still an idiot. Also, or Chem Woe. O papa Maho, O Mammy Maho, O Fama, O Crom him Maho, Bush of Penny Maho, Uncle Ayabra. Now, of a being frank and just where we are. One many pa, oh, young Penny, said only papa, said you only pa,
Di man yonko. Di man yonko no. Create any man to sa. Onyado fa wutie me ne. Abrabon no wabaduru he. Ubetimi asesa. Sesa wate. Na ne wadomre. Emfie na da wani mu ono a. Emfo wo mre wemfa yade mre wo no. E kasa kira wo se bobra yi. Ebre no anya dia ma wo. Unya ne sada o. Unya ne sada. Woni mra wo so. Mitufu na mtu chabre. Apostle ko be nyesema no de. Papa so pa ma so. Nyesema no de o de yemu a. Esrawo. Wo ese kontronkro wi. Wo ti se jemle kutu. Wada man sa komo. Dawd na pa ka be su fie no. Utwum tan fie jabadum. Eti woni mra wo so. Na de me kanya nto. Wan ka se mi hunu yanka. Mi hunu yanka ba nyansa fon ka bi da. Sa se Onyankopon ka che 2 Corinthians chapter 10 verse 5. 5:10. Was it a see a copy? Me no be a copy Christa Temo Jananim. No be any no Papa. So yeah, Papa. Bonnie, oh yeah, Bonnie. Said you yeah, no. Now so couldn't any Christians 5 because me a chow. Can you one copy anymore? Can you one copy anymore? One can be Yanka. Yababo. Was cut 5. Was chapter 5 verse 6. Verse 6. What's the man saying? I'm on a coin. Shen number with Yasi. Shen one means some phone. Wama when my money. No one when I'm your bonnet. No one could come over. Yes, someone anyone can show about for Onyankopon. Onyankopon Yaweh say. I am for swap. Papa ma from the bonnet chemi. I didn't know Onyankopon. What do you call? Look. Who did din some funa sana ko abaiwa. Nyama sa mo anu ya o mantam ho. What the first ID we tram and tamo mo bi anka say guy na no ya fananti what na owo tetaw de be dafa ka be su fie no and abo se noko no enye je enye je noko ye je ona makacha ti mo ni me awoso yes na ba bia wo ka kono e wa tro ontwedi ampo yawe ni hu ye hu ni hu papa eti woni mra so kan kakra to aso hwenu an kan obofo nanim what en kan obofo nanim say kan obofo nanim say ayemfonso adere Onyankopon bufu yes you bufu papa Job chapter 34:19 okay we are not can Psalm 72 verse 12 Job 34 verse 19 Psalm 72 verse 12 eti oba de asa what's the nka say what's ono do oncho titiranim Onyankopon de so anya dan oncho titiranim say wa ba nanim say we titire wa hu owi titire nim o omu odehye ensi mobroni nanim ni omu odehye ense dan mobroni say we de ofia himfie na aba e fa sa akọ ne sana adwuma ne omu nyina o say on ye ndi onim say ne nsana adwuma ne obia empofrim no mu wo empofrim ohini wu obajaje ti ne ka say president wu a obajaje no yes the vice wu a obajaje no police wu a obajaje no soldier wu a obajaje no alaji wu a obajaje no osofo wu a obajaje no malam wu a obajaje no me pacho wi pusha owu a obajaje no ayen wu a obajaje no ewi kromfo owu a obajaje no fuse na mami wu a obajaje no me catch your play yogo se na wu a obajaje no ekutu wura wu a obajaje no una ati toilet anu tete take it wu a obajaje ana una uton wu a obajaje wi pusha wu a obajaje wa oshi wu a obajaje et oni wo just oni se ni nsanu adwuma na aba empofrim no wo empofrim na ni pa bi kom ya kwajagiri so oni de som na amahi no se ko mu a wo pia anajo no wo ni fa no bi so fa ni daytime bi kete before bi anopa anyimachen o problem ponko o problem ponko enam oni pansa so na ni wo odi pa kwan so ni wo ni pa kwan so o choma na mo tutu wo se ni pa na mo tutu dios akwa wa stubborn na che yeso mu ni ho bo chene mrani e wo sum num yeso nka be so ni ho ya woni nam no fuso do ho asie yeso hwe ni pani mani che watem won o ba ya pe nsam ncha se be nyina na fe na wo be cheche mu nsam mu o hwe ni pani mu ncha da wa hu na ni mu a wo be bo shake Fresh anan. Everybody ni din. Kedi ampo ya wani ni din. Odofo wutie me ne. Eto kan Job 9. O kan some 70. O kan Job 9 mam ne ko. Job 9 verse 1. Verse 1. Ose me ka say. Job Jesus. Job Jesus said here. Ampara. Minimum set sa. Ose de mi kenya ntro da. Eno kwetwo do da me ka cha mansan. Odan sani betu nya ko pese. Odan sani betu
bɛgye Nyankopɔn was ye nyane nim nkyɛw so person ni ya no was person ya rough wo timi mo na pem ba ko obi bisa 1,000 questions na wontimi nyi ba ko ano akoma mu nyansafo was wo was wo yakoma mu nyansafo ene tumu ho de fo je abra committee no hanta mu nipa ko committee no why na se ne ko no so pen was one na se ne ko won so pen na se ni ye ono to ibepa impatuom of nipa obubu na bufuom putupru no afwa invite obi wo so asase free natnan wo so asase witimi gu Ghana na Ghana ye ne nyina so nyina popo na ne nyina so nyina popo na but aye shock wo Ghana wo so wiya mane pie bida no base munkum wiye ma yedin timi se bibia si obrim pombi ono ko na otere osoro bu onu twedi ampo ya wanko ano teso sky me yin o tietia mpo aso teso o tietia po aso teso ewurade ni din ni hu yes ni hu nenu adomre o nenu nkwaje da Psalm 72 verses number 12 Psalm 72 verses number 12 obeji ohie ni osufre no o se obeji ohie ni o yede osufre no ohie ni osufre no ohie ni osufre obeji wa wate ohie ni anko ohie ni wa kasu ho na nka wo ohie ni a waje na die no afa ohie mu dia konya nkwa ohie ni die jimi too much unsuni baku say hey blaza wo sa onye ho ohie ni osi nyam osi obeji ahia fo nya hia fo no waje omu woji ohie ni a osufre no wo hwehwe na chiri kwa hunu no eni o mane hunufo a oni boafo no ahwehwe na chiri kwa no ohwe no so obeji no nya obi a otiama nim because me eje otiama niemu a hwehwe na chiri kwa yes no nyina wa maniemu nyawo nanu wadomre amen nanu nkwaje da amen ukan phrase Isaiah 44 verses yenko Isaiah 44 verses 7 Isaiah 45 verse 5 ko verse 6 yenti obo ade asam wase die Serade se obo ade Yahweh Israel hene ni dimafo asaforade oka ache afa me so ache me ewia safa na nyina nie mini odikanfo oni odikanfo mini ochidifo na onyankopon bia na ni hoje me onyankopon bia ni hoje wono so obi so ho onyiniti why not say me why not say no manon kan osu onyankopon so obi ti so no a onka manon pai mo ka so we nyina tete tokom no mkeka yuti masala mko kasana mko wase koso e manon pai mo kan fansi mani kura ya gina dinu mpo yetimi cheni dinim hallelujah amen etietia nkwasiade ya abosomfo de nyame bi oh yes na je se papa no o tumi papa Onyankopon oho pa na nka kire do ati se mi no mpa mo do ati se ono no so mpa mu nyadan ensinanim no nka bibi nkyere no wo ye be maka se be de mete se ono menene pe bi wonno ka bi Isaiah 46 verse 5 verse 5 haina mode ne beto me ho Onyankopon na kasa se hwan ana me ene wo awutie mi yede ne betoto no twedi ampo Yahweh ho haina mode ne begyina me ho hwan yede ne be compare no haina mode ne besusu me hwan obonza na diko susu na na bonza mi nimu no so timi na nko anto no abe wo birim kasala mi nko haina mode ne besusu me hwan na mudi ni ko susu creator Yahweh no ne mi ase no oni na se why na mudi ni ko tutu no na se it took the book of Isaiah chapter 13 verse 10 read the Bible Isaiah 13 verse 10 what's na osuru instruma osu we instruma any emu ekunini eri nhyiren owia beduru sum na difrem na osane so rin papa ni yiri ti osane enhyren na enna na baba twi asiaso ewo ne boni ho ewo boni ni pedi na asase so ne abonifo aso enya bonifo be ewo mamumu yo ho ewo mamumu ya ni payo ye ho mema hantanfo ma so twa ma ho ma so na to be dai ebe twa mapon Lucia hantanfo ma ho ma so na to be dai ebe twa powerful from yen to twem komo phrase say 055 955 2686
055 955 2686. Feno ne apostle Njuchi komo sisi ya. Samnoso. Modu. Ya wo hu. Ni wo papa Psalm 50 verse 3. So the fiase you go. Verse 3. Osime nka say. Onyankopon beba. Onyankopon me se wo beba wo. Wo so onyakom da. Ojadi nani mo hia de. Ojadi nani mo hia de. Ehuma tati nani mo hia. Ah. Hello Pacho di na bia kasa free. Daddy, Baba, no. Yeah, Mensa, I just say. Daddy, Charlie, what's that security as papa? Amen. Amen. What's security as Dada? My children, my change crowd. Amen. Onyankopon Yaweh who? No, my dime with you, but me too, my dime black. Very good. Very good. My dime crowd, my change crowd, Daddy. Very good. What's that security as papa? You are real, no? You are real, no? So obey John Fools who are too now. Bema ukoda wuti red ni green ni yellow ayeden oba de hu mobo amen unshira se watie na watsesa wadwele sisia oba de nshira amen hello Plumba Jodi be akasa free hello papa okon yes sir hello yes sir Pacho mitio hello Pacho wada no de kasa hello papa okon yes sir papa champoni na ma feel papa. Amen. Aja continue ajuma intime say dem about life. Yeah, papa na me you there by you there papa. You say aja ajuma ni aja continue kakra kantina ma nipa hwemu kakra na aja me say na de na tia champon ma feel ni kwabra. Papa mensa ni papa chinyi na no ma me abige. Amen. Papa we dey na sinu wa kan de bu ajemi ntia so. Yeah, nipa de hu ato banna so calendar de sticker Onyankopon hu sa Onyankopon ba ni be twam pona de ija eni abotran ejiri papa wa na o wa sende sebi nipa hu hu na sebi wa sebi kankan na o ma ye de hu ato so se hu ni emu na se hu pa hu ti hu akodina ni calendar din ya bom paye na aja ene de do dia ba de educham na me kache papa black brase nyame ya do ma Saturday ne mame ale de me de ne ba eni me nia franka champion busia ni nyina amen about time complex mati Saturday ye ba ne ya be sum amen when watch ai baba dia na mi awani na bra baba dia sha bebre no yo osumami no nyi wakoma so ade ma Yaweh ni hu yehu hwe ni yankopie na ni man se yaka che se yehu yanka yanhwe ni yie ni yankopie na ni man san yakaka o kan the book of Deuteronomy chapter 10 verse number 17 in the Bible Deuteronomy chapter 10 17 verse number 17 what's the say you talk about yourself what's the say osna awrade mu Onyankopon ya so no why enyame mu Onyankopon why enyame mu Onyankopon ene awrade mu awrade ene oye awrade mu awrade why Onyankopon kase why Onyankopon kase wotufo ni hu onhwe ni pani onje demde onje bribe na debi am kasa asemi se Onyankopon kasa onje bribe bi antimi ntua dabi ene bi kan bi se Onyankopon kasa onje bribe an kan sika fo beto heavy Onyankopon kasa onje bribe obaje ne se ne kase yete eno de obaje ne ho de ewiase nyina ye ne dia enti wo koma ni gold ahifa gold na de man tisikani ni wo gold ni gold o woni ebia na Kenya gold South Africa gold yes ewiase gold hi fa de na wo de epem o bi enu o kasa onje bribe obi antimi ntua dabi it onje nso dabi etimi srawo fa brabo konkron patama ho yes fosuro nya opopo yes ya okran kwaje ho adwuma titima mutema ma no ne no amaje dia ye ni minni ba bia motia no mumfosuro wo kan Philip chapter 2 verses number 12 Philip 2:12 Philip chapter 2 verse 12 verse number 12 mo ma no ni Belgium Spain France UK minni ba bia mo wo no timumfosuro kaba mo ni enko Philip 2 verse 12 verse 12 what etimadofo etimadofo ni Yaweh 7 day members am wo wiasa fa na nyina se dem yesetie da no se dem yesetie ma me asam na Onyankopon dia ma me no enye se bra mo mo nchenko enye se bia bra me wo mo nchenko na se mo nchenko
bra minimum nkyɛn mu wa control ma mutie me no minimum nkyɛn no minimum nkyɛn yo mumfesuro ahopopo enye mo nkwaje ho adwuma wate yes sɛ wo twɛn me ansa my dear brother pre yɛde na man to so afrɛ country wɔ ne tutu mirika wa wɔ London fa London na ma no wa wɔ Germany fa number no wo twɛn me wo Belgium fa number no yes wo France fa number no yes wo US fa number no yes wo Canada fa number no wo twɛn me ansa wo nyɛ bi na abo mo ho no yes wo twɛn se me bla Canada before hwɛ my dear brother na temu beto na wu abeyi wa no san wo twɛn se me bla Italy wo nyɛ bi abo mo ho no fa number no wo Holland fa number no yes nkwaji sema biara na tie na dia ba wo nkyɛn no ɛna yɛde ba gyaagye wo na ni wadomrɛ na ni nkwaji ada mo so ma sere na bibia me mmra woni brem amen na box na me banka wo ba sponsor me sɛ me nkwa broche kopo broni bi mmro no na enyi ska no emna Ghana medi yes kitwa bi nsa fa support nkwaji sɛm yes na asiwiye yes hello pacho di bia akasa free hello good evening mami Pacho Apomoy. Oba dina do me hoye. Yada living Yahweh ase na yada se ne uncheche pa wo de cheche yen. Na debia me pressure me no be kasa. Ya unsem ne kama kuma pa. Esanze ya na sometimes bitam nti no kure no wo hotete na esinde na so wo na ntumi anka nkyerɛ. Ezi mitumi hu ne say na kwaya fa so amedi be hu we ni say na ya na mitie some of your funny Bible quotation we now they are to form now they are yes so na ma me enya sa akwanya na mte de papa de o se medi mechi na mitie no enti me kinchim TV na kwato na mse me papa de de fato baba be yes some sana enya some ena edafi eya sema emu tu sana mimi fa ne say ye joke intimidate me tie no sana Onyankopon wo kwan a wode fa so ema me tie na mas na meka so bo ade nyame Yahweh on shira wo no nya oke ye na debia no sana wo de asem ne ba no ekenya me pa ebia bo 80 na me pese me nchiu pese me nyamre nchiu ba isanse sem na mudu e musu na no na me tie sofo bi o se yi se wo kwa hwe na se wo sofo jaji wa Onyankopon aka se ni se jaji na e wo se o hwe se ni ansem no ko wo Bible ni mu a wo se o kan se ni etina ni se o jaji na me se na se nna se wantumi ampoti niema wo se ye be jaji wo na wo be hu na wa sakra o twen we kodu wansan we hu se we ye ana we ye bi I wanna me sister channel no cry man nka se me njiro asofo onim the difference between judgment omu nim atemuo ani atenyiye me ka se jaiboni a me mu watem me yi waten yes jai insan no wanya insan no na de obekọ wuo mu a me mu watem me yi waten ye ka judgment a ene obi a ye de na ko ja fare squad akobo ntuo yes so aye boni wantimi nkunu etomu nim so so da 10 ye ni atemwom na wakeka bom nti ama mu ni pentimi nka no kre wo ka baba wo kan Timothy chapter 4 verse 2 Second Timothy 4 verse 2 the Bible pem kasa mo no giramu ebreye ani branyam wasi so fo nya dan yaten kanim tufo wo sen kanim e be kawanim ye tufu so e be tufu abodukire ye tu nipa no fo abodukire ani nchirechire me ni tu nipa fo ye yiri pa na tan yes I am the so answer sasa mo no ye ntwa nagu wo bepe 10 years no but to kopie atemu no mu a sabre no reverse me Second Timothy 3 verse 16 verse 16 atrenye fro Onyankopon some way nyina fro ba de ne humiem eyema
Eyaman chechere. Atenye no. Eni atenwu ena mo fa na temu no. Me yi waten jai na wom. Jai we ye na do be kwom. Jai we na be bu waten. Ye mu waten, ye yi wuntan. Yes, atenye. Chechere ma atenye. Atene. Ni mu yane. Amonyankopon pa ye pe. Na be mu odi bi paye. Ayesiesie okra. Ye be siesie wo na wo nkɔ wura temu na ho nkɔ. Na be ma wa bra ba wo bo no timi awie opɛ. Yes. Yeah. Bible you be kind and chiramu ne dai asam no. Sa so fo no kasa no, be ko no tibonim. Be ko no tibonim. Onum boni se nsuo. Eno de ye. Don't for Teresa and there. No man samna dan yo. Yes. Hello, Pacho, did be akasa free. Hello, Papa, Papa, na St. Anthony's. Nana. Papa. This is it. Mabo modinga sa me sabeka me sanka. Elohim Yaweh inshira. Pastor K, Pastor Mensa. Mama Abigail. Elohim Yaweh manyina mutie okon ajiman. Eyi kire se okon ajiman ba ma yen mmegun ode bi amede meka. Listen, eyi nyina yirududududu. Aso nyina tie 7 years. 7 years dem ba ko pe. Okon ajiman. Yafuna ewu okwajima de bia nya meka se Elohim Yaweh koso na shira ma ba bi owu bia mpapa yenena papa kwabro sei papa senka tama ofa papa emame senka uko sei yafunu ma yendi anka yendi ya oh Kasabe kan kontias ne wanya 85 years Elohim Yaweh shira wate amen so do okwajima agiyen emagun te bia ya asose be ti okwajima papa me say me yere buesto bi na ana me say me nya dwumenti do bia na ma betra ho na aye dinum twamu wa hanum a osofu pombi etwamu wa hanum obegira ho sa time na o ka ya obegira ho hwe sa de osofu be ni na so kwajima unyo kwa osofu what osofu be no preach sana na me na so wo hia na me say wo awosia ha ya o pa no be ko papa ni ma de bia wo de ma yina adanya komaso na ma to wa de ni ma to wo sam na wo do ni bi ni fi aka ye ani ti na de bia mi su kafe me ba ma bo wo bo me su ya mi ti ni ma ye no ma ye bugaleji ni zu ma ye ma ko to paneti nti e se me ba na bo me su eya to mi bo paneti na e ti mi se Esra also Yaweh so we mobile. No say I say you so I say. Hello, Apostle. Hello. Hello, Apostle. Hello, mami. Hello, Apostle. Hello, Pacho Kasa. The Catholic for dia. Ni check of dia phone na. Ya branch ko phone dia nsuka. The Catholic for Apostle. Apostle, you go nyanko Apostle. Oba da ye wo nshira what? Amen. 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 On shira papa. Amen. Mene me kuye tie wo pa. Na ye ba beda. Amen. Ana ti sa wo yi ne de bia ye TV ne bia wa ne da. Amen. De bia wa ne da. Amen. Ye tie wo papa. Ye tie wo pa. Ba de ye wo nshira mu. Ya e ko Onyankopon nshira what? Amen. Amen. The what some of them in the unknown dream. Amen. Omo de ye we on show papa. Yes, dear fool. Very good. As the bia ye tie long down. Me flower me now. And now go to the menyawo. Ida ya wasi. You who And is then ya woda. You who is papa. Amen. Na ye be boa wate. Me da wasi. Ye be boa bebre wate. Amen. Me da wasi. Oba de ye wo nshira mu bebre. Na onye makoma so ade mama me. Da wasi. Monso nkwaji sem na mama na mho yira mu. Box na me bank wa boa me dada. Kitua bi ensua. Timi na ma no ne da ho no. Ye wie na ma ne beto so. E to so a na ka kitua bi ensua. Na fa sponsor. Na yie ba ofi a obeboa si emfa funu nkwasi ye. Yenko yi ni fi fridge. Ene unu be yira. Ye nkwaje ho adwuma. Ye wate unu be nte. Hello, Mpacho di me bi akasa free. If I lower TV set no other room. Lower TV set no.
If I jump into Nkai. Yeah. Hello. Bajo Kasa. Bajo TV phone when in free me Hawaii. Hello, Bajo, did I be free? Hello. Yes, sir. But the friend Richard, Mr. Richard, so barrier. Me check as well for you. Bajo Kasa. Hello. Bajo Kasa. Hello. Me Bajo Odaru Makasa. Da, me pacho. Pacho, me tacho program ne pa. And that's it. My new program no. Da, nyame show. When she down so. Da, me pacho me ba wa sorry no. Amen. Me ya baba. Na me mani di nyame djuma no nso. Na last me frère Pastor King. Ama what the number man ba me phone number na one fa. Ebia na me dia to silence. What it to me. O dia di camera sorry na gi ntete ya to nchen. Why? Yankoto ayenda. Ti dikantu na mo hwe asem na chiri kwan. Obi e no oda obeda ogina ogja no hwe. David. Di carry asem na hwe Onyankopon yin ne tie ne kane to asem no na mo first. Na pastor che ya wonu so otia ne pastors na ebi kra ma TV ni so for reading ebi ma oh man no nyina na nye so mba ya no dabi eye process it be so di kansa kra wadwene na Peter oyo osuani anso na obeye osomafo. Yes. Hello Pacho did baby akasa free and well lower TV set ni kakra wadawruma. And you may have also acquainted my empire. For Father, Mama, Kona, Cassium, or them quantity some of Ranima, or never or never so cold. If you are my auntie, I am who is your papa. Apostle, according my age, yes, Wow. And you may have also according my empire. For Father, Mama, Kona, Cassium, or them quantity some of Ranima, or never or never Gana mai nasi aya kuye sio papa aposo akwaje maye iya sitio aposo oko ademai the dynamic preacher and me papa obade we on show me ajoy ne na me ko so for bi so ne gonkono yawe na mo so ama what is family papa obade we on show papa just me wo TV to say na bibi ya me papa na bibi ya me ni right here hu de ye e san say en na mo so nne ma se free ya be me ko ne ma ya TV no ye si o papa uti wadwe mo ba de ya we on ka wo living ya we o ma eni Ghana ma ye nyina ya so bi o ba de show papa that's ya papa Jane papa men bye ya we nshrawo no nshrawo oni ura ya went to nani mamo na ngo so anye kese mamo amen. Hello Pacho di baby akasa free. Good evening o ajabe ba ko pe Bebo na ma frère na mai ni de wo mu Bebo na ma frère no Oli pa besio
about the I know what is some of the Broma. I'm a job and they be a coming, no Yahweh, no Martin Council. About the son, one for the wish to more. Apostle, I told the beer, let me be our mimo, with the father, I need to need TV, so no catch them or what's about Yahweh near her. Now, society touch nothing, no way you don't come here and find what dear Guineam or Koda or sorry, so I would name quite or fast or sorry. No, you put us an Indian first in a book. Oh, I can't say about something, man. Hey, I'm a man, Nick, I see you need to meet your Ben and you power to me without the cancer. I throw by the Yahweh. Oh, Apostle. I have found me day out. Apostle, me can't. Why am I fast? So me die or Sabia. If I don't have family, so a family can't. And we have baby and I'm a Danny. I bought a pepe. About the baby down back. Yeah, 5. I'm sorry, and then you perform a day. I could see your boy. Not coming. I never see some dear dancing. Apostle. Imagine much you know what I said nobody is so new. No matter who say yes, someone to see ya man. It be in your no go jeng na de breki mamofo obaba si okutanta fo no so sa ji abayen obadi shiramo bye ya we shall be no tune any ma ya we hu mo bono nyu akoma so ade ma hello mbacho di na bi akasa freo hello apostle yes sir ya mi shira opa we shira wo mami I'm sure my wife, you watch now. You started say you lockdown in you, but you start lockdown. You start say you. Apostle, my wife, now your coping course. Now your coping course are check. Now it see sana in church and economy. Apostle, my wife, now your coping course is here. Me last na me che na I say branch ni bi wo kaswa kakraba nti my phone number nti me pese me friend na me tumi me ne me busu na so ye gane ye kra na ye gane ye kra na ye ji ye kra kwa nti you see at the page course ne die me say me ntumi na esi one na me to esu e china nti omo fa me kra me ka chiro mo say si am ye me kra kwa nti me ntumi ya dai ene omo nsu me biem e bi say we chire Sunday or some man church no apostle ma me kra me ho popo ye pa nti e ba say me busu na ye ba living Yahweh asori na ya me so shira pa na un church pa o de church ho ama ye wu e bi say na ye nim say ye sum ya me o na say ye nim say sa ye di man made asori biachi ye ni pa hyehyɛ na ye di ne ye nim say Erade nkuto ne yesum no so na san yenim se nye erade nhyehyɛ na yesum so enam nkyɛkyerɛ ama yenhu se yes na di man made asori bi achi na yenim so wadum anyame ya wadum nti wa me yenhu dia ɛne de me ne me ne me na ebeba living ya wa asori ya we shall be no we also crossing carpet there obi across any news nsheda nye onwa bia ya we hu yemobo no man ngosira emra ne maso amen asem no aba wo nchen yes obi na bo ye ba asasi so e ba ko bu akonta yes nti obi anya ne kran kwaje hu adwuma ayawe on wa ye krado so ba obaje ajo o tam so a on spell just a minute on fan spell because so kind the book of Job chapter 14 verse 5 audit Job chapter what challenge any o verse 5 cha what change in any was shapon na di be wu ato
wa bosom dudu wa bosunya bedi ni woni tirim wa twa hia bia wo wa twa hia to hia na wonni nti na ye wu sa na ga wadu hia wa moa wa late wa kwe yes na she baby yes kia mo ha shada kam dukudem wo hia na wonni wodu hia electric power say the electric shock di pa dukudem I'm telling you hello ba choji be aka sefri hello mami ba choji be aka sefri but obadi nshira pa o shira so mami metasho won cheche ne pa last fena mi se me tu hwana mo no ndi sesia no Saturday no me kwa sorry and now preaching out to my come so mami ankasa no me amfanya mi bi wo ho me da wase obadi nshira amen o shira so mami o mania champo se kai sen kai hu sen ya bi wo ubeje apostle ubeje hey share hello bajodi na ya kasa free ya ni yanko ye ni no amanani yanko amanani hello bajodi na ya kasa free bajo kasa Bajo kasa why ona memfa enam mai entoto na yehu esuafo ne yehu anase nyame enkwan yehu de emfa wontoto ne hu yehu me yoko adima me diano no udu kododo amen udu ko won samni mudodo amen afa mabohu kura na bete ha mi hu dia menka o ya suru abofu so ya wasuma fu ya small bi suru direct yehu dia yanka kora oba di nshira onyo kase papa insurance mami nanyo akuma so ade ma if Ghana ya papa de kwabra sei mesime di okun ajiman asem no yamfa ni sei akasabre akoman no ka akrabu man ka moa yeah ka kai to baby asem no aye nuanum bi di kan no ahweti asem no kefe no ba de na me so boa boa ne ma no to tip voice na anya me na what the voice okay the creator no and what you say e ye brem ne wono unhu se wi ma sesa ene amata season insu to wiem e kasa kire wo ena wo some afi no e kire bi kire wo yes ye ni ye normal time Romans chapter 13 verse 12 anadwo na nimu se wo da sesia na ade ache ade chinya ben first kan da so da adwo so wo da na adwo timi dwu so be 3 times na ade ache yet mum ye nyi sumu and no da sesia onwo so first pa ni wo dwu so krobo ngola ho and ode ye this time kiso krobo no eye mako kasani yanko anadwo na nimu ade chinya ben wo da sesia na ade ache et mum ye nyi sumu nyuma sesia na ade asa yes etu wo bibi ya ye nentam yes he akode yesum nyuma ntugu yes he akode simple mum ye nante fefefe woni ni pa na mo sesia a hwe no cha no anya dai woni wo woni omi ti bi din koba no pa enwumira batia so wawu wako yes ene no wadomre yes prayer okra nkwaje wadi hello pacho di na bi aka safri abawa ni sister koye baako ana omufra abawa ne se hwe ya si mintua 6 million kula mentimi entua na me si na me de me betua 6 million dia adan minim nyame minim bible ne kan se nyankopon aye madomatra abruchire over 20 years ansana makumi krata na nyankopon aye madom na mabefia me di 6000 be chosofo me hu sofu keke 6000 6 million ana mo kan say Ghana no okay yes ko ko chance
obi botete Ghana so botete seke anka ebe kanya Ghana fo no one ni omu anka be ye pa nyame nhyiraw nyame ntu nkwanem amen ojos mama wati enjena no papa Obani Eva anyumre me from US amen Eva ya we nhyiraw so ni pastor Cheni pastor mense nyina anyumre so Bible na kasa ami ati asem no na me de kakra me ka je living ya we fo nyina se ye ti asem no na da bi e person ma ye mo no atamfo ni wo so Ghana so for soliti ya tie nyina living ya we fo ma mpa ma apostle ko agiman said ye be ya Onyankopon ma ne nan pembo Elohim bebo ne ho ba ne na busua na da nyina papa be nyansa mpa no e di bia ma ye mi enka se da bia papa ana asem ade me na ka akoma papa so hia mpa bo bi free ne living ya we fo ma ye tie ni nyina ho ene obone fo hihia Ghana so for se ba ne su nyina no se be yo magina nyina be yakwa na fe na obo ade eyi papa pia mayen nti Ghana for living ya wefo amutie nyina obo ade enhyira mu nyina na mu nso mo mpa ya bi ma papa na nda wonya nsampan bi mayen amen obo ade ya we nhyira iva ichi US fo nyina ya we nhyira mo mo hwe US nyina de na man to amomfa na mo tama me no mu hia enchekere obo ade nhyira mo ba bia wo no entrafe nye home supporter to anamon na hwam kwaje kwai ya ukra kwaje na ye nyina ye nkommom ye be kono nkronkro ti dus na ukwa watimi akobu akontapa na yawe neni matemu no ehu because we can the book of Hebrews o se ni nsam hwe no so kopie ni nsam hwe ni mu a obade yawe ni nsam hwe ukopie na temu mu a odofo ehu pa the book of Hebrews aka se mo no ni nsam hwe ehu pa Hebrews chapter 12 verse number 4 or say Monday boni di akun ye ni boni di akun monye nsia no ye nsia no enkoduru mojam ye bienu a sabe onye wuti ase na budu afie efutu a ema ure mfio sabe so ure afie efutu a de bekwa presa je sa ema no di kasa che se oye oba enne no efutu bi kasa che emu awra Nyankopon asochi adeketoa mbu Nyankopon asochi adeketoa nenso oyi watanya na enne se me odi asem ne fami so yi wuntan a emu wakomantu emu bumfu na de awra Nyankopon do no na de Nyankopon do no ana otwe na so se obi yi wuntan na ohye oba biara na otene ne nsa wo so a no otene atiam a objiwom na odi abeje wo nkwa tu so hwe bia wo mu no ebu ana ye tia na otiam no anya ba ho so what's it? The moon send him a man ketua. It's only so be a man in my in so your money or the tion. Not so much no more. No, some no to me this is so genia. Onyankopon sakan in sap a bow a sanka batano. Do ye a bat. When him now so what do them now we in some she on you want to be no. Hello. Apostle. Yes, sir. Nimobi biara shalom. Yahweh shalom. Wow. What a wow. Amen. Asema ema ye kra edidi eme. Abre biara. Me namo me drive wo me just abre biara. Me ye dwuma me ye phone e shema so. Apostle, me tie u preaching na ma boni biem also then fantefonia na yes oye dewa wo boni bien na yidze wo boni sen na son na wotwe na ajibedu dwan misra ewie mren enya asofo be se du se wo so e wo Ghana kenya ni se asofo a mfinyame no ebi eka se Christosom enema oman yenko nenim aye oman ne help okaya ohwe onu anu ho and about 90% of asofo ene omo se omo yes edwuma no de wo omo di eye dwuma ne fa so ne omo bu nkrofo no saa na obeka
Munu abema David me wo Korea hai. Tese Korea funyara. Chia Japan funyara. Omo omunya nyame summan po. Ne wo omusi ebo omubra. Omo di no kure, omo do omo ho. Na omo tutu nyoma mo omo man. Na yen yesi Kristo summan. O kan adan en nan enum bia obefi asore wo ho. The galaji na mo ya. When we are sick, if you fear more than in a sorry, any prayer houses now so bonny you couldn't put to spare pass. You pay quick money, my uncle for modium and I will acquire who's you a no papa 5 million. Ye woman tia omuntu minye mine dwumani amukyere nti bone a enipa esu anke mu odu no okoye kro nsoro esanse sikenta bo sika ubewu edi eja ho apostle koso araka ensem no bosumi we die mo kamo bie nti mabo ade bebra osem pia nyame adwuma no bade ya we nhyira and nyoma bi mi nyawpra de nende bi wa ha July no mbesi ne me honto mi ye ma ye surgery me no but still abade en fane muslim wa ya sewura fanda ba ya shwa mizi asale shalom eresan efi Korea amen Yahweh shalom Yahweh muslim ma so no fanda ba mizi ayaresa ho odingo so ne man tampe no where samra so na nya ho odini amen hello bacho di be aka sefri also bacho crisis media en council ene also for nketwa ene obibia oti live service other mama ka sefri Italy iche telephone na who enche but already no en semfana wo de maye na kama ama meeting we craft free number na say Italian group number say very good I'm from last week here. Wow. And I'm hoping some of them better Zoom way in Honasa. In I have a son will live in Yahweh. Amen. For the meantime, the union I have a baby. Say we are done then in our audience and panic pray. Amen. Yahweh share in our Amen. Yahweh shall. They say a person this Saturday come. Because they say I was no more my was sorry no. The person first starting is a near free. Dino mumwa na minti bi mra ya wada na minti bi mra Saturday in San Town Saturday and ye beba no 5 o'clock ti ye bompa so ba de aduma ibiti ya ni sati ye hye eduru ona say ye nya anwode ni beduru sa de a e be san start bi oba de ye when first na ka 4 times then Saturday Sunday Tuesday and Thursday fina anwode ni ntimi ntua and e be fa Tuesday and Sundays Tuesday and Thursdays never fine. But she say no. A person can yadi this become. I'm wording in your boxing a meboa could be a boy. Semi could be nipa. Unia at boxing when I'm a chasing boom conta. Nipa besiaba on your way. Ujia ring man up was statif. Semaburo. Second. No bit as a man, I'm a sponsor. Nani man, me managing. Na me manager ne wan one managing kwajisem nka awu we proud pa ese ka we proud se ka na managing kwajisem una ka wu na kwajisem o ka wo sponsor ho na ka wu abeyi wan say be mu asem waka so can the book of Romans na 10:14 Romans chapter 10 verse 14 verse 14 oka sam say ajenkwa no wasam ka afi ebeye den ene ebe frɛ obi onyi ene ebe tuma kɔ frɛ obi a wonyi ni so onyi ni no mra nanso ebeye den na obegye di wonti wasam obi a onji onti asam na begye adie so ɔsankani ni ho ɔsankani ankɔ kasam na ebeye den na ɔmate ebeye den na nkrofo de beti asam no na se wansoma wona na se wan sponsor mi ansoma mi a ebeye den na obeka asam ebeye den na mfa kɔ kasam no asam ni wo me nkyɛn yes but ɛho akade ni hɔ etu ni me boafo oba de ma omu a wo de boa no ɛho nhyira emra so can the book of Job chapter 29 verse 13
Job chapter 29:13. verse 13. Because the Oyayira. Onia wutie mu unia bi yayira na odi oyayira no. Maninshira mra wo so wate. Maninshira mra wo so. Jesus amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hello. Daddy, good evening. Good evening. Daddy, Yaweh nka. Amen. Oyo baya watani. Yaweh nka, Yaweh nshirawo. Nshirawo. Yaweh nyawadom. Amen. Na debia no. Efa nzampa no efa be ebra ebe chere ni yaso yentiminti ni yasatana free ebona wo. Amen. Na debia no yaso yentiminti ni Yaweh nyadom ni yaso yenya be ni fa sponsor nkwaje sem ni ema ye ni anamo amuso ayira no. Sene first ni yaso ya ayira no. Yaso no ye ni anamo ayira no amuso muso ntiminti amuso amotimi enyadwe sachi da ma mukra. Yaweh so ni adom ni yaso so yenya bini fans sponsor ni bibi ala nkoso eda wase ana bunyama pa oye Yaweh nka Yaweh nshira eda wase. Amen. Yaweh so nshira bebre adofo ni pa hwe me doso se we waje so ma hwe me nya sponsor me nya no kore nti wo na Yaweh de ne saka wakoma na se ko bia hwe bibia aka sanka obo ankwaje sama me gina we me wo we me adwuma na me ya me nya hini ani omu wo pass sponsor through the whole week de bia me da sempan beba minye ni hani kura wadwuma na me no dabi mintimi mi manka Nyankopon asam wanda mintimi na o mintimi na 24/7 mintimi na o etimi srawo sa wo so bas panza nko a wona etiem se go bia ye he krampo a anka ye betimi aba papa nanso no obi aye na dwe se obi sponsor enti ono aka ne se go ne bo eno bi ti ema enti na ma ye tetena no tiangasi yan ho den de baba na de aba oba de nshira amen ebo ba ko enam di kum no ma ba ye nan te me kasa o radio na tv afa ne asa de aba youtube ne de aba facebook e de ebo ba ko no e kum no ma nan oba de nshira bebre enti me kasa obi hwe bo tv de so no bi so hwe mo Yaweh nshira bebre amen. Hello. Yes, so send a different truth in the preacher Fibiala. Was I see so on obey when it is way out quenchra. Obey when you can draw quenchra, the yen slow, Bibia. Was I see so Apostle Quadmedi and media. Obey church and my yata so Missy Yen so send a different truth in the preacher Fibiala. Was I see so obey when you kukula quenchra. You kosa quenchra and yet the yen slow, Bibia. Was I see so Apostle or Quadmendi and media. Bible now, obey fifi mo papi my yatias you. Apostle or Ko Ajman. Papa, and then you be a body alone, Yaweh nshira. And the topic living our the fold me the ben osi. Onyankopon Yaweh ni hu ye hu. Papa, in the am a Bible na kasa. Bible wa kasa papa. Opekekekata we papa. Yigine ni yigine mpoanu nim na ni yigine so ye hwe hu do ye wankala. Na so papa oponya wankala. Makopoda. Makopo akọ 45 feet. Measurement mako echi na yitumi ye kwa na yayo na se ye yudi hu how we see ye before na yitumi ye de ho mu ni di na dadem from bi bo ntim from na obbo for akokwa ane no che de memfra mewe yi no we free ifom kwem na ogboko nti yetem from na pampan no na ye hu se be mfra me ne fi no oho mom ye fom nti emfa ye mitiri so nti yene ti besu ya nanto ya kwakakra ye eye kire da oba de Elohim Yaweh no hu ye hu papa opu se okomi papa ebohu green color ebohu blue color owo colors beble o bebi eboko bia na color bi akwato okọ deep na onyenchi yeko na se ye short nso a yetumi ye se ompuni bi ye na yenom eye kire da oba de Elohim Yaweh no hu ye hu na nkofu bi ti wo mo no wa afra won was common sense won wu gu wiade mo ye moade ene this different trophy so so ne nemu wo so kan kwase asam wo ye wo mo akwankyere Bible the woman won hwem na fi wanka no nkofu ba beta wase oso no Nyankopon o Bible mu na oso no Nyankopon a owo ho mo num na aya nkwase asam ati dem yi aya itumi ite adwene ho a na ehu de oso no Nyankopon o Bible mu na oso Nyankopon o woso
nti mo Bible nim de na nya papa nti nkofo eti dem ne fisi idi won echi de na anye ne ebotu nyamesom na ato achen nsiran ka oba de Elohim Yahweh se we yi wa man no we yi mbiri mu no gudu ne fele ka Yahweh nsam ne fina de kire Yahweh mba na nye ne me yayi yusu gudu ne se kran na adwe ne de ba papa iyi nti no na medu me de bia me da mo bo mempa mo me ka de anya sasa bo nsam wo de fusunsun ba nsam na bo na anya ne bo ne nipa bon obeka mala ko bena modo obeka apostle okwadme no do misi living Yahweh otwe ne buto okra bi na ba san ntutu nkonka she India wonu bu small ba wa follow Lord Krishna ntutwe ne butu nka she na pempom papa oba de Yahweh nshiro pastor chene pastor Mensa. Hallelujah. Hello Bajodi me be akasa free. Apostle yes about the which which house man won kwaji se mo da be in me apostle abani hard power over about me am shin me bia kobo ni bia me dina ngu ya meta ya enyo bi na ese ka kire me ese ka kire me se me nso mo ba de no ya na se me tu anam amen why dey shira apostle assembly wo ko I think asofu bebre na aka so bo fa ka see I saw for my born a media houses from mom platform the hunting team who was a baby behind the home becca. Our mom knew my son to say, what or more by 5 minutes. I would be between that chia crown, a mom fell, and no mom back or cromono, or from mom platform, only didn't was. Why they shall be shall know with a buff Pastor Mason and Pastor Chi. Shout my boy for Bibiara. She body shall be Biara. Oh, Quadisama, I've been asked for one kind of dear. I mean, I could mom quotation me, and then me. Hallelujah. Hello, Bajodi, baby, I can say free. Young fellas to be Nefi, a Breno, say a signal, and say me brasso. Hello, Papa, good evening. Good evening. Pachoya was Indian Council. Pacho bibi aboko die. Oba di adom. Echa Pastor Mensa ne Pastor Chi. Me nya be ma kan won so. Da we nso bibi amba cho so for David nie. Okay. Kofodia. Okay. Papa ya we nso pa. Nso. Wa ma ya tse nkwaje se mamba. Onyankopon Yaweh. Ehu ehu pa baba. Ehu. Na nipa ensuru no. Aya o ma mo ko e mo wan se o mo ka se there is no God no. So Bible can some 1:1 no. Omunim so mo kan Bible no mo kan ko na chi o. Omo se Nyankopon bia ni ho. Ba me bisa say na o mo ka se Nyankopon bia na o munim se bonsam de ho ana. Bonsam de ho. Omo di se bonsam obo mo nyim se Nyankopon ho no. Aya mi hu ni pa adwen ana mi hu de we ni petitie. Papa asofo bi ogufo du ha no mo kan asem bi. Sofo fe no so o bishop. Me nka so fe no me kan sa me nka so fe no so bishop. Akon school so do akiri pa so bishop. Na goshiai dofo goshiai na sofu bia na se me fan nas kakra won ti ase se me pichi me kan Yahweh me kan Yahshua won ti ase na the creator adin ta me kasa eno aso be tinam se wonim se Dankopon din ana wase wonim se omudin na eni kwa na wonim se omudin dia na ta me kasa ai hawo na eno ase waji wo na so we na me fine me pichi ai engage ai bunenam TV Facebook o mo kanka se mi se Yahweh no hwan no o mo nhyam paboa no no o mo ka densi na me papa Yahweh Nyankopon din Yahshua na be din it me kan we ya enye bone na papa meeting ne koso nyina no ana so ba ko ka se Sunday Saturday kura so no de ben kanka se me bre sam kware meeting nka kanka se me bre so ba ko bi to no man no so akwabi wo TV so papa wo TV so se 7DS TV uprichi pa na okasa fa Sunday service ho a Sunday service no wo si kan sem no hu kura asenya yi na de ben ncho mo kan yo ma no kugosi se Job baja Adam and Eve Job by Adam and Eve bush we work kan ye ma hu se Job kura baja Adam and Eve wa na mu se so fu ni nyansa ayira wa na mu so fu mu ti na se o ma ya so fa na me shimege baba se mu se no kura
my ifana but na ya we show bibia so for David Kufodia about cho Job Baja Adam and Eve na Job we are born omo books bi di omo ji Bible ndi on the books bi di but on the Bible ndi Job Baja Adam and Eve hey obadi we omo the woman say ebia na che na wan tias ye ebia so chere say the book of Job na ka share the book of Genesis ebia sa na okadia na pass Job ba oh yawo we bobo me di bibia chere wa Adam and Eve Job ba chere ejawo yo and Job ya born planet base so Adam and Eve achinu Job ni beja wo mu a ono no Job ni ya born dia ne ye Job say Job na chinu say so for na kasa ntam bi say o me shoemakers ana say because uka Bible no a Bible asem o kan no watch nipa obo mu mfidiase o yeah hey if try Matthew Krabeka Matthew me go to Genesis Krabbu no abeka Matthew 19 verse 3 who na refer no be refer to the book of Genesis na so for when na no ani aba ho so Matthew 19 ai was it na Pharisee for no ba ni nchen ebe so hwe say obi ho kwan say asem ye nti oja ne yira na obu aso won say mon kenkan say efirifiti ase no de obo onipa no obarima no oba no obo wom di say Job ne yire ben na say Job ba obeja Adam and Eve asem no Onyankopon kan Genesis 2:21 Genesis chapter 2 verse number 21 was Onyankopon man na ho eto nipa da odai oyi impadem ba no yi mfimpadem ba ordinam tie enam etia ba bia oyi dompen free ye no Onyankopon impadem yi nipa mfim ye oba ode ni bre onipa no nipa ne kan say afemi dompen me honam nie masa sansam fu e mama nkeka o debi masa eye mu ye ntwa so mami ejina ma mehunu se adwuma no ayeden ni enu sa so fo bebre o ntinu ka adwuma na ya mere ba de emu se adwuma no se nko ba bia cause ye feni ekotu quotation mani pa hunu se hey me se ka de ekotu de mate dadampo teto bia me ko de mi kofia me tini su se hey yawe minim se de mi kan no ya man se nyina ate dada se fe na odi mi fi adwuma ya se yay fena mati asia mpasa o se wa freme bre na kakra bi na wuyi wa sama me hunu se nya wona kan radie ne koso ni mampa sense nya die wo pese o mote no ana o mote sister brother se wutie me na wani mra ho so na ba bia wote ne se we na mwa wa run for your life preach ukran me dia sempa na ba wiye obadi e wenhira wo asam na ba wo nchen enhwe wo so ene wo ntena na engige wo tata nkopie enkwagye mu enkwagye sam na ba wo nchen yawe mu wo na nsi yiye asam no enhwe wo so obadi yawe mu wo na dwe wa wia na na dwo no ntutu wana mo nsi ye wo mu na wo sam na wo so na mo wiye ye pa adumnti amen asamen yanko yo apostle obadi living yawe onhira obebre se enewama ewiase hom se ampa Living Yahweh branches afofra aba e wo central region ene didi so yi ye wo fete kakraba